ngaengv mbuang mbuang daic qiex hiaang. Meih yiem go wangc siangx nyei fai? Meih beiv ngorc yie hnamv mborqv, ginv korv-lienh meih ziex dorngx. Yie mbuo dauh dauh se baengh orn, hnamv nyei ziex dauh ziangh horngh, ninh mbuo jangx haic meih baengh. Yie zanc-zanc daux gaux weic meih, tov Ziouv ziux gouv longc meih, bun meih maaih daanh zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv tengx orn meih nyei hnyouv, seng longx meih nyei gong-bou, yie yiem biauv zuoqv jienv meih. Juangc jienv dorng jaa maaih jorm maaih hnamv nyei ziux gouv, maiv gunv mbuo dingc jomc kouv, mbuo yaac horpc yiem dongh ei. Nyanc hnaangx doqc wuom, guoqv zouv suiv nyanc yaac kuv nyei. Longc hnyouv maiv dongh jangx, yie yiem nyuoqc jiex seix zaangc. Ready to start? Okay. How long is your introduction? Okay. We stay up here then. Good morning, baengh orn ndorm mienh muoz-doic, yietc zungv baengh orn nyei fai? Amen. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv wuic buangh oc. Ih ndorm mbuo a'hneiv nyei bun mbuo duqv gapv zunv, maaih deix se duqv daaih taux naaiv, maaih deix mv haih daaih taux naaiv, yiem online, maaih deix yiem nyeic guoqv, ganh norm guoqv yaac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv wuic buangh oc. Ih ndorm zunh box nyei waac, Ok, gorngv taux hungh jaa nyei leiz bun mbuo naaiv nyei hnoi gorngv nzunc aqv oc. Mbuo zoux leiz-baaix naaiv mbuo bun daaih duqv 25% nyei dorngx hnangv nor, hnangv nor mbuo cingx daaih buatc mienh caux saa wuov liuz ninh mbuo mv bun bieqc jiex ndaangc 200 mienh oc. Liuz mbuo bieqc naaiv haaix dauh yaac oix zuqc buang jienv hmien, hungh jaa ninh mbuo hatc daaih hnangv nor. Heuc ninh mbuo mv bun wuov, mbuo dorh nzung nyei mienh mv duqv hnangv zinh ndaangc wuov ziangh guanh ziangh guanh nyei benx baaux nzung guanh wuov oc. Ninh mbuo hnangv nor cingx daaih mbuo buatc maaih i ziex dauh hnangv nor. Cindy, can you help me? It's not going. Oh. Whoa, mv zuqc nyei jiex ndaangc mi'aqv. Mv nangc zoux gong oc ih hnoi. Heuc mbuo dauh dauh mienh oix zuqc nzaaux buoz yaac zuqc nongc wuov an buoz nyei ndie, nzaaux gaeng nyei wuov oc. Liuz nor mbuo bieqc naaiv ninh mbuo zuqc seix mbuo nyei cin nyei mangc gaax jorm ndongc haaix wuov. Liuz dauh dauh oix zuqc faaux mbuox nyei, nziex hungh jaa ninh mbuo haih dimv mangc gaax mbuo yietc norm norm leiz-baaix naaic maaih bun mienh daaih bieqc mbu'ziex wuov. Liuz mbuo taux daaih mbuo yiem dorngx naaic zuqc leih juqv zaux nyei oc. Dongh gox deix baan caux maaih baengc wuov ninh mbuo gorngv heuc mv dungx daaih yiem biauv hnangv nor. Dongh deix naaic nza'heix gauh haih zuqc baengc siepv nor heuc leih jienv mv dungx daaih. Liuz nyei hnoi gorngv taux wuov jiepv sic nyei tengx nyei jauv wuov, hungh jaa ninh mbuo bun nyaanh daaih tengx taux, tengx biaav-jaax wuov ninh mbuo caux maaih nyaanh nyei nor, haaix dauh mbuo hiuv duqv mbuo nyei jiu-baang doic laangz zaangc mienh haaix dauh dongh wuov mv maaih nyaanh bun biaav-jaax fai ninh mbuo dorh nyaanh bun leiz biaav-jaax mv baac mv maaih nyaanh bun dorh jaax wuov nor, mbuo daaih lorz yie, yie tengx meih mbuo zoux sou yietc duqv nyei. Liuz ninh mbuo aengx bun deix nyaanh cuotv daaih, weic zuqc naaiv ninh mbuo buatc baengc aengx ndaauv jienv mingh oc, ninh mbuo laaic duqv nor duqv koi nor, mv gaengh haih duqv koi nor, ninh aengx bun deix nyaanh daaih tengx mienh maaiz nyanc hopv nor, ninh bun wuov voucher gift card wuov oc, bun mienh mingh Safeway maaiz ga'naaiv yietc norm hmuangv doic ประมาณ 50 ndorn nyei dorngx nor, dieh norm อาทิตย์ gauh hiuv duqv longx deix. Liuz meih mbuo haaix dauh qiemx zuqc nor daaih lorz yie oc. Liuz ninh mbuo aengx hiuv duqv gorngv weic zuqc mbuo yiem mv duqv jiex mingh jiex daaih jiu tong doic naaic, kungx yiem biauv hnangv liuz, mbuo gauh camv naaic oix zuqc fu'jueiv oix zuqc doqc sou yiem wuov online hnangv oc. Mingh daaux bieqc nor horqc dorngh nyei computer mingh hoqc sou nor, dongh hmuangv doic haaix dauh maaih fu'jueiv mingh doqc sou, mv maaih computer, mv maaih wifi, mv maaih headphone nor, qiemx zuqc nor, heuc lorz ninh mbuo, ninh mbuo haih tengx nor. Aengx meih mbuo gunv daaih lorz yie, yie tengx meih mbuo zoux sou mingh mangc gaax haih tengx duqv mbuo duqv nyungc baav deix fai nyungc. Ndau wuov naaiv Malachi, mbuo jangx duqv Malachi caux Katie ninh mbuo zinh ndaangc daaih zoux fin-saeng dorh mbuo nyei mienh lunx mienh yiem naaiv oc. Ih zanc ninh mbuo nzuonx huaav ninh mbuo nyei dorngx mingh liuz, ih zanc naaiv wuov taux jiex zipv ninh mbuo jangx taux mbuo, ninh mbuo fungx fangx daaih gorngv laengz zingh mbuo zinh ndaangc bun ninh mbuo daaih caux mbuo yiem douc, yaac ninh mbuo jangx taux mbuo nor oc. Naaiv ninh mbuo nyei buo dauh sieqv wuov, bun mbuo duqv hiuv duqv jangx taux ninh mbuo yaac tengx ninh mbuo daux gaux deix taux weic ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Geh nor mbuo daux gaux oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo duqv wuic buangh, bun yie mbuo maaih bungx nqoi nyei baaix zaangc yiem naaiv Meiv Guoqv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh yaac bun yie mbuo haih maaih jaa-sic yaac bun yie mbuo haih duqv buangh doic yiem online, yiem YouTube, Facebook, yiem ziex norm guoqv nyei mienh. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic. Yie mbuo tov ih hnoi nyei ziangh hoc yie mbuo fungx Ziouv, fungx bun Ziouv, tov bun yie mbuo maaih singx qiex nyei baaux nzung ceng Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, yaac tov bun yie mbuo maaih nzieqc nzingx nyei hnyouv haiz Ziouv nyei kuv fienx oc. Ziouv aac, mv gunv yie mbuo yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm gorqv yiem naaiv lungh ndiev, yie mbuo dauh dauh ziouc hiuv duqv gorngv meih benx Tin-Hungh, nernh jiex haic nyei Tin-Hungh. Meih haih tengx mbuo hingh jiex aqc nyei jauv yaac bun yie mbuo, meih nyei Singx Lingh caux mbuo yietc zungv dongh yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih juangc jienv fu-sux Ziouv, juangc jienv baaix zaangc Ziouv yiem norm-norm dorngx. Yie mbuo laengz zingh haic ih ndorm yie mbuo fungx yie mbuo nyei ziangh hoc bun meih Ziouv Tin-Hungh. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Jiez sin daaih souv jienv ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, benx Yesu cuotv seix nyei jiex zipv oc. Njang-laangc nyei hleix cuotv daaih oc. Bun mbuo baaix jienv buoz. Njang-laangc nyei hleix cuotv daaih, za'gengh zorng-zorng-zengx, lingh mienh baaux zungv buangh waac, lungh ndiev mienh yietc zungv a'hneiv. Lungh dorn cuotv seix daaih aqv, zueiz cing-nzengc maiv maaih uix, tov bieqc yiem yie nyei hnyouv, weic bun yie ndutv zuiz. Njang-laangc nyei hleix cuotv daaih, za'gengh zorng-zorng-zengx, lingh mienh baaux zungv buangh waac, lungh ndiev mienh yietc zungv a'hneiv. Hungh dorn cuotv seix oc. Hungh dorn cuotv seix daaih aqv, zueiz cing-nzengc maiv maaih uix, tov bieqc yiem yie nyei hnyouv. Bun mbuo baaux nzunc oc, njang-laangc. Ndutv zuiz ninh, njang-laangc nyei hleix cuotv daaih, za'gengh zorng-zorng-zengx. Lingh mienh baaux nzunc oc. Lingh mienh baaux zungv buangh waac, lungh ndiev mienh, lungh ndiev mienh yietc zungv a'hneiv. Hungh dorn cuotv seix, hungh dorn cuotv seix daaih aqv, zueiz cing-nzengc maiv maaih uix, tov bieqc yiem yie nyei hnyouv, weic bun yie ndutv zuiz. Tov bieqc yiem oc. Tov bieqc yiem yie nyei hnyouv, weic bun yie ndutv zuiz ninh. Fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Ih hnoi yiem Ndaawitv nyei mungv meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc. Gengh a'hneiv haic oc. Naaiv benx kuv fienx bun mbuo. Ih zanc diuh nzung gorngv, gengh a'hneiv, a'hneiv maaih njien-youh weic zuqc Tin-Hungh nyei Dorn yiem hlang jiex wuov dauh njiec taux baamh gen cuotv seix weic njoux mbuo. Wuov zanc mangc yungh mienh gouv yungh guanh, fin-mienh a'hneiv dorh kuv fienx daaih, gengh a'hneiv haic, a'hneiv haic. nyei Ziouv Tin-Hungh yiem haaix? Ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yiem haaix? Mbuo a'hneiv zipv Ziouv nyei zingh nyeic, gengh njien-youh zipv Ziouv nyei en zingh, gengh a'hneiv haic, gengh a'hneiv haic. Maaih njien-youh, maaih njien-youh, ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yiem haaix? Ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yiem. Mbuo a'hneiv, mbuo a'hneiv zipv Ziouv nyei zingh nyeic, gengh njien-youh zipv Ziouv nyei en zingh, gengh a'hneiv haic, a'hneiv haic. Maaih njien-youh, maaih njien-youh, ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yiem haaix? Ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yiem haaix? Haa^le^lu^yaa. Ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yiem hlang jiex oc. Norm ziangh hoc mbuo nqimv m'zing oc, mbuo jangx taux Tin-Hungh en. Benx yietc hnyangx dorng mbuo norm leiz-baaix jangx Tin-Hungh en, mv baac norm hnyangx mbuo lengc jeiv nyei hnoi mbuo jangx taux Tin-Hungh en, hnamv mbuo ndongc haaix camv oc. Mbuo fongc horc ziangh hoc haaix zanc yie lorz gorngv mbuox mbuo muoz-doic, haaix zanc mbuo zoux haaix nyungc mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en ndongc haaix hlo bun mbuo oc. Hnangv nor mbuo gauh nqoi hnyouv a'hneiv nyei zoux. Hnangv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, bun cuotv se gauh longx dongh mbuo zipv bieqc nyei nyungc oc. Hnangv mbuo norm ziangh hoc mbuo daux gaux fongc horc aqv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh beu jienv yie mbuo, duqv Ziouv nyei fuqv, duqv Ziouv nyei ziex nyungc longx haic bun yie mbuo nyei maengc, Ziouv aac. Bun yie mbuo ndorm muonz yaac mv zuqc gamh nziex haaix nyungc, bun yie mbuo njang-laangc nyei fu-sux Ziouv. Norm leiz-baaix jangx deix mbuo jangx lengc jeiv nyei jangx taux Ziouv nyei en hlo haic bun yie mbuo cuotv seix, bun meih ndoqc Dorn cuotv seix njiec baamh gen weic tengx yie mbuo, weic hnamv yie mbuo, nzaaux yie mbuo zuiz, Ziouv aac. Yie mbuo norm ziangh hoc yie mbuo fongc horc jangx taux Tin-Hungh nyei en, jangx taux Tin-Hungh hnamv bun yie mbuo, jangx taux Tin-Hungh nyei korv-lienh bun yietc zungv baamh mienh naaiv lungh ndiev oc. Yie mbuo dor-ziec norm ziangh hoc daux gaux fongc horc dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh hnamv baamh gen, ninh bun ninh ndoqc Dorn daic weic mbuo. Tin-Hungh hnamv baamh gen, cingx bun ninh nyei Dorn, ninh nyei nduqc dauh Dorn, njiec daaih bun mienh. Se gorngv mienh zipv ninh, yaac sienx kaux ninh Ziouv, duqv yietc liuz nyei maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc guei jienv maaz zong, Yesu duqv cuotv seix daaih bun mbuo baamh mienh, bun dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. Yiem wuov mangc yungz mienh, yiem ziangh mangc jienv yungz, fin-mienh ziouc njiec daaih dorh kuv fienx gorngv, gorngv mbuo nyei Njoux Ziouv, gorngv mbuo nyei Hungh Diex, ninh daaih weic tengx mbuo, ninh se Yesu. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc guei jienv maaz zong, Yesu duqv cuotv seix daaih bun mbuo baamh mienh, bun dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. O cing-nzengc nyei hleix, ziux jienv lungh fin-saeng, mingh taux mbuo Njoux Ziouv, mbuo heuc Yesu. Dorh jienv zingh nyei daaih bun Njoux Ziouv Yesu, a'hneiv bun ninh yaac longc nzengc hnyouv bun. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc guei jienv maaz zong, Yesu duqv cuotv mbuo baamh mienh, bun dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh, duqv yietc liuz maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. Wuov zanc, Aamen. Mbuo jiez sin souv jienv baaux, nqa'haav diuh nzung oc. Hnoi jiex hnoi jiex mingh duqv 2000 hnyangx, dongh Njoux Ziouv daaih zuoqc seix naaiv baamh gen. Se hnangv cuotv daaih nyei jauv maiv dongh haaix lauh, maiv lamh kaux caux njien-youh buangh lungh ndiev. Mbetc^le^hem fai haaix nyei mbung, mienh camv yaac mangc piex. Ninh duqv njiec daaih zuoqc seix naaiv norm mungv. Yietc zungv nyei kaeqv biauv camv gorngv, haaix dauh yaac maiv kungx bun Ziouv. Cingx duqv njiec daaih zuoqc seix yiem wuov maaz-laangc. I^maa^nu^en, Tin-Hungh njiec daaih caux jienv mbuo yiem, benx kuv fienx bun mienh yaac maaih eix leiz. Naaiv se benx Njoux Ziouv nyei en, daaih weic njoux lungh ndiev mienh. Haaix dauh bieqc daaih zipv sienx, sienx duqv njien-youh. Dongh meih mbuo bueix nyei dorngx kuh yiem zueih haic nyei. Maiv la'kuqv gu'nguaaz bueix wuov maaz-laangc. Ih muonz meih nyei gen za'gengh siou caux maaih njien-youh. Jangx taux Ziouv ndoqc Dorn gengh juangc haic nyei. Yesu ganh se benx hoqc haic nyei Ziouv. Ninh buangv hnyouv daaih dieh kouv naaiv lungh ndiev. Weic Ziouv nyei zien hnamv oix bun lungh ndiev nyei mienh, cingx bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih zuotc seix. I^maa^nu^en. I^maa^nu^en, Tin-Hungh njiec daaih caux jienv mbuo yiem, benx kuv fienx bun mienh yaac maaih eix leiz. Naaiv se benx Njoux Ziouv zuqc eix oc. Naaiv se benx Njoux Ziouv nyei eix, daaih weic njoux lungh ndiev mienh. Haaix dauh bieqc daaih zipv sienx, sienx duqv njien-youh. Naaiv se benx Njoux Ziouv nyei eix, daaih weic njoux lungh ndiev mienh. Haaix dauh bieqc daaih zipv sienx, sienx duqv njien-youh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo zueiz jiex oc. Baengh orn ndorm oc. Mbuo nzung gorngv haaix dauh duqv bieqc daaih zipv sienx oc, duqv zien njien-youh. Naaiv se mbuo Ziouv Tin-Hungh, ninh bun ninh nyei Dorn daaih naaiv weic bun mbuo duqv zien njien-youh oc. A'hneiv haic oc, duqv buangh mbuo mienh muoz yietc zungv yiem naaiv jiu-baang yaac maaih ziex dauh yiem wuov biauv mv haih daaih taux naaiv yaac mv benx hnyouv. Mbuo se duqv juangc jienv buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi se ndo wuov lengc jeiv haic nyei hnoi oc, mbuo duqv oix buoqc zaangc taux lengc jeiv nyei Yesu cuotv seix nyei zipv. Nor bun mbuo ndo wuov Ging-Sou njaaux taux gorngv ih hnoi naaiv se benx orn-lorqc haic nyei hnoi oc. Nor ndo wuov ih zanc nor ziouc yie oix mbuo souv jiez sin daaih liuz, mbuo yiem biauv deix yaac souv jiez sin oc. Souv jiez sin daaih liuz nor juangc jienv yietc zungv daux gaux. Daux gaux oix bun mbuo zieqv duqv naaiv za'gengh zien orn-lorqc oc, yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh daaih, oix mbuo nyei hnyouv buangv nzengc Singx Lingh, liuz bun mbuo a'hneiv, oix bun mbuo norm ziangh hoc juangc jienv buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh, ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv mangc ninh nyei kuv fienx, liuz oix bun mbuo dauh dauh haih za'gengh zipv duqv Ziouv nyei orn-lorqc. Yietc zungv cuotv qiex daux gaux oc, fungx norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh. O yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ih zanc yie mbuo jiu-baang doic yietc zungv duqv gapv jienv doic buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv gorngv yie mbuo maaih deix yiem naaiv jiu-baang, maaih deix yiem wuov biauv, maaih deix yiem ganh norm deic-bung fai yiem haaix ndau, mv gunv yie mbuo a'hneiv haic, yie mbuo haih maaih mv deix ndo wuov ziex nyungc nyei za'eix, maaih ziex nyungc nyei technology daaih tengx jienv yie mbuo, bun yie mbuo zungv mv gunv hnangv haaix nor baac maaih hnyouv wuonh baengc baac mv haih nqaeqv zuqc yie mbuo, bun yie mbuo haih juangc jienv fu-sux Ziouv, ceng Ziouv, yaac bun yie mbuo dauh dauh yietc zungv haih zipv duqv Ziouv nyei zien baengh orn, zien orn-lorqc yiem naaiv lungh ndiev, yiem naaiv baamh gen dongh ih zanc yie mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc. Mv gunv gorngv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc, yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv caux yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo maaih njien-youh orn-lorqc, yie mbuo za'gengh a'hneiv haic. Ih zanc yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun Ziouv, tov Ziouv dorh yie mbuo, tov Ziouv dorh yie gorngv nyei waac nyungc-nyungc haih bun yietc zungv haih tengx duqv ninh mbuo, orn duqv ninh mbuo nyei hnyouv, yaac bun Singx Lingh zoux gong yiem dauh dauh nyei hnyouv haih zipv duqv Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei Singx Lingh. Yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun Ziouv, yie mbuo hnangv nor koi leiz-baaix dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc. Ndo wuov, mbuo Yesu cuotv seix zipv Christmas naaiv oc, ndo wuov gengh buangv nzengc orn-lorqc, Tin-Hungh nyei orn-lorqc, njien-youh orn-lorqc, baengh orn. Mbuo ndo wuov yietv taux Thanksgiving jiex daaih nor, ndo wuov mbuo yietv bieqc cie nor, mbuo bungx radio nor, mbuo haiz naaiv Christmas song camv nyei oc, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo sienx naaiv se benx yietc nyungc hnangv baaux nzung ceng Tin-Hungh nyei Ziouv oc. Liuz hnangv gorngv Yesu nzung naaiv, ninh mbuo saauv daaih se gorngv za'gengh oix bungx nor, yiem ndo wuov January jiez gorn wuov naaic, norm-norm ndo wuov hnoi bungx taux December yaac ndo wuov maaih nzung bungx nyei oc. Liuz nor za'gengh bun mbuo zieqv duqv gengh maaih nzung camv haic. Nzung naaiv se yietc nyungc tengx mbuo ndo wuov baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo maaih orn-lorqc, za'gengh bun mbuo maaih ceng, praise wuov oc, a'hneiv nyei. Nor bun mbuo zieqv duqv naaic. Hnangv nor naaiv bun mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz, mv gunv gorngv mbuo yiem haaix, yiem biauv zoux gong haaix nyungc baac bun mbuo mv duqv la'kuqv taux naaiv. Mbuo sienx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaiv za'gengh maaih orn-lorqc Tin-Hungh. Ndo wuov mbuo yaac a'hneiv haic zieqv duqv gorngv Yesu daaih naaiv baamh gen oc, daic weic mbuo, njoux mbuo nyei zuiz. Yaac aengx mv daan naaic hnangv, ninh aengx oix bun mbuo duqv baengh orn. Ndorm ndo wuov niouv jienv cie daaih naaiv, mbuo bungx, yie bungx nyei radio haiz taux Christmas song, dongh wuov Santa wuov diuh wuov oc. Ninh gorngv heuc mbuo zuqc ndo wuov zoux longx, Santa daaih aqv oc. Wuov se gorngv longx nor mv duqv zipv Santa zingh nyeic oc. Mbuo ih zanc naaiv America ninh mbuo dorh naaiv Christmas daaih dorh mingh tiuv daaih, liuz nor bun mbuo njaaux mbuo fu'jueiv gorngv, meih ndo wuov oix duqv present nor meih zuqc zoux longx, meih mv zoux longx nor mv duqv present oc. Mv baac zien-zien ndo wuov Christmas meaning oc, zien-zien mbuo zieqv duqv gorngv Yesu daaih naaiv, mv gunv gorngv mbuo haaix dauh oc, ninh gorngv lungh ndiev baamh mienh duqv njoux oc, fai mbuo zipv ninh mbuo duqv njoux. Aqv liuz bun mbuo zieqv duqv gorngv longx haic, mbuo mv zuqc mingh bietv. Mbuo mv zuqc mingh bietv weic zuqc naaiv Yesu njoux mbuo naaiv, ninh ndo wuov Tin-Hungh nyei en bun mbuo za'gengh longx haic oc. Mbuo mv zuqc hnangv ndo wuov ndorm yie haiz mv diuh nzung naaiv fu'jueiv ninh mbuo zuqc zuov jienv Santa daaih liuz ninh mbuo zuqc zoux longx se duqv present, mv zuqc hnangv nor oc. Za'gengh laengz zingh haic mbuo Ziouv Tin-Hungh. Liuz ih hnoi gorngv lengc jeiv nyei oc, gorngv deix taux ndo wuov janx waac heuc joy. Joy oc, mbuo mienh waac mbuo duqv ndo wuov ndo nyei hnangv nor gorngv, njien-youh orn-lorqc fai baengh orn oc. Naaiv za'gengh ndo wuov joy liuz nor oix bun mbuo, yie oix gorngv deix taux hnangv, what's the ndo wuov difference between joy and happiness? Mv joux waac njien-youh orn-lorqc caux ndo wuov happy fai happiness naaiv nor, ndo wuov yie faan benx mienh waac nor yie gorngv a'hneiv oc. Aqv liuz Mbuo hiuv duqv dongh deix i joux waac naaic maaih haaix nyungc lengc nyei fai? Joy caux happy naaic maaih haaix nyungc lengc? Mbuo yie haiz naaiv deix waac naaiv mbuo haiz hnangv haaix nor hnamv? Yie ganh nyei nza'hmien buonc nor, yie haiz happy fai yie ganh duqv experience happy nor, a'hneiv fai happy naaiv gauh camv naaic mbuo dorh daaih yietv duqv liuz haaix nyungc liuz nor mbuo a'hneiv nyei. Hnangv gorngv mbuo nyei birthday wuov, mbuo haiz mienh yietv baaux liuz nzung fai yietv duqv zingh nyeic nor, norm ziangh hoc naaic mbuo haiz a'hneiv nyei oc. Fai mbuo yietv duqv siang-cie daaih mbuo a'hneiv nyei, siang-gong fai siang-biauv daaih naaic a'hneiv nyei oc. Hnangv gorngv mbuo mingh haaix ndau nziaauc njien-youh orn-lorqc wuov mbuo a'hneiv oc. Dorh jienv mbuo nyei fu'jueiv dorh jienv guaav fun beiv hnangv taux mbuo mingh wuov Disneyland oc. Disneyland ninh mbuo zoux daaih bun haaix dauh mingh liuz wuov naaic duqv a'hneiv. Mbuo dorh jienv mbuo nyei hmuangv doic mingh taux wuov nziaauc mbuo duqv a'hneiv. Bieqc mingh naaic maaih ziex nyungc zoux bun mbuo a'hneiv. Aeqv, liuz mv baac aa deix dangh cuotv mingh liuz nor, mbuo jangx taux, o, mbuo longc nyaanh haaix camv nor mv nzunc a'hneiv oc. Bun mbuo zieqv duqv gorngv a'hneiv naaic gauh camv naaic benx wuov hnangv janx gorngv external, ga'nyiec minc zinh nyei gauh camv. A'hneiv nyei naaic, the word is dependent on mbuo nyei circumstance. Hnangv gorngv ga'nyiec haaix nyungc maaih ziex nyungc zoux daaih bun mbuo haih a'hneiv. Mv baac joy fai njien-youh orn-lorqc naaiv naaic gauh camv naaic gauh ndo yiem gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv. Joy naaiv njien-youh orn-lorqc fai baengh orn naaiv naaic gauh ndo. Aeqv, liuz wuov, mbuo oix hnangv haaix nor, oix zuqc zieqv duqv gorngv hnangv haaix nor haih zipv duqv naaiv. Ging-Sou gorngv taux gorngv Yesu daaih naaiv baamh gen, nduov mbuo duqv joy oc. Mbuo baaux diuh nzung gorngv joy to the world oc. Lungh ndiev mienh duqv zipv Ziouv nyei njien-youh orn-lorqc baengh orn oc, peace. Liuz mbuo mienh waac mv maaih yietc joux waac haih nduov faan daaih gorngv duqv nzengc fai zipv duqv nzengc ninh nyei yietc zungv nyei eix leiz. Mv baac yie dorh mv deix buo joux waac daaih bun mbuo. Joy naaiv se benx njien-youh orn-lorqc fai maaih baengh orn. Nzunc baav naaic, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo buangh zuqc ziex nyungc aqc nyei, kouv nyei. Mv baac se gorngv mbuo maaih lamh hnamv yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo haih maaih njien-youh orn-lorqc nyei oc. Liuz nor maaih deix nduov wuov mv haih bieqc hnyouv taux naaic. Maaih deix mv haih bieqc hnyouv taux gorngv mbuo naaiv baamh gen, ndongc naaiv orqv nyei baamh gen naaic mbuo hnangv nor haih maaih njien-youh orn-lorqc. Liuz nor ih hnoi mbuo oix zaah mangc muonc deix mangc gaax Ging-Sou ninh hnangv haaix nor njaaux mbuo. Se gorngv mbuo mv gaengh haih duqv zipv fai haih duqv experience taux norm joy nor, bun mbuo nduov wuov doqc mangc Ging-Sou, juangc jienv mangc liuz mbuo mangc gaax hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv liuz wuov, aengx hnangv haaix nor haih zipv duqv oc. Nduov wuov porv mengh deix oc, mbuo mienh waac, laengz zingh nduov Meix caux Cengx mbuo tengx jienv yie faan deix mbuo mienh waac. Oc, naaiv ninh gorngv janx waac nor, nduov wuov doqc daaih naaic, nduov wuov ninh mbuo waac ndo, liuz gorngv daaih haih gengh bieqc hnyouv longx nyei oc. Joy naaiv joux waac naaiv oc, jang gorngv, ninh gorngv naaiv the settled assurance that God is in control. Naaiv nor bun mbuo zieqv duqv gorngv maaih njien-youh orn-lorqc se hiuv dingc oc, gorngv Tin-Hungh gunv nzengc nyungc-nyungc yiem yie nyei maengc fai yiem mbuo nyei maengc yiem naaiv lungh ndiev. Liuz mv gunv gorngv nduov wuov hlo nyei sic fai faix nyei sic fai haaix nyungc, naaiv aqv, maaih nduov wuov njien-youh orn-lorqc naaiv se hnangv nor. Mv gunv gorngv nzunc baav ninh cuotv daaih nduov wuov mv nangc horpc fai nduov wuov maaih ziex nyungc nyauv nyei, mv baac mbuo haih maaih njien-youh orn-lorqc yiem naaic weic zuqc mbuo bieqc hnyouv taux, mbuo yaac sienx taux gorngv Tin-Hungh gunv nzengc naaiv nyungc-nyungc oc. Liuz nor jiex mingh ninh gorngv nduov wuov the quiet confidence that ultimately everything will be all right. Naaiv ninh gorngv maaih nzieqc nzingx nyei hnyouv weic yie hiuv duqv nyungc-nyungc sic setv mueiz maiv benx haaix nyungc, fai setv mueiz Tin-Hungh tengx liuc leiz sung nzengc oc. Gauh camv naaic dongh naaic, mbuo maaih norm hnyouv liuz mbuo maaih norm sienx fim nyei aqv. Hnangv nor naaiv mbuo se daaih haih maaih njien-youh orn-lorqc weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv ziex nyungc cuotv daaih maaih deix nduov wuov mv norm ziangh hoc naaiv aqc nyei bun mbuo, mv baac mbuo sienx oc, mbuo yiem gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv, weic zuqc za'gengh hiuv gorngv maaih nzieqc nzingx nyei hnyouv, weic zuqc naaiv sienx fim nyei jauv naaiv mbuo zuqc laanh ganh caux Tin-Hungh jiu tong oc. Mv zeiz mbuo ndau gorngv cuotv daaih nyei jauv. Hnangv nor ninh se daaih gorngv nzieqc nzingx nyei yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz mbuo hiuv nyei oc. Mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc mbuo buangh zuqc aqc fai buangh zuqc kouv, mv baac mbuo sienx nyei, mbuo maaih confidence, mbuo maaih faith, mbuo maaih sienx fim, gorngv nyungc-nyungc cuotv daaih naaiv Tin-Hungh haih tengx liuc leiz mbenc sung, fai nduov wuov mv gunv gorngv haaix nor cuotv daaih mv baac haih hingh duqv jiex nzengc oc. Aeqv, liuz hnangv nor nor mbuo oix zuqc determined choice to praise God in all things. Liuz mbuo oix zuqc zieqv duqv gorngv, aengx yie dingc hnyouv laengz ginv ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, laengz zingh ninh yiem maanc sic. Ni, hnangv nor naaiv liuz se gorngv mbuo za'gengh maaih norm sienx fim nor, mv gunv gorngv hnangv haaix nor baac, mbuo dingc mbuo nyei hnyouv gengh wuonv nyei. Mbuo buangh zuqc haaix nyungc haaix aqc naaiv baamh gen baac mbuo hiuv duqv gorngv naaiv mv zeiz yietc liuz, naaiv dangh baav hnangv nor mbuo haih hingh duqv jiex weic zuqc hnangv nor hingh duqv jiex. Mbuo maaih mbuo Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Liuz Ging-Sou gorngv Yesu daaih naaiv baamh gen bun mbuo maaih orn-lorqc njien-youh nor, mbuo zipv duqv naaiv daaih liuz mbuo se daaih maaih qaqv haih hingh duqv jiex nzengc orv nyei jauv yiem naaiv baamh gen weic zuqc loz-hnoi laaix mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv Aa^ndam, Haawaa mbuo zoux zuiz daaih mbuo naaiv baamh gen waaic mingh. Liuz maaih zuiz yiem jienv naaiv baamh gen, liuz mbuo se daaih bangc mbuo Ziouv Tin-Hungh nor mbuo haih hingh duqv jiex nzengc. Mbuo oix zuqc za'gengh bieqc hnyouv taux naaiv. Mbuo Giduc mienh hnangv jang nzung gorngv nor oc, mbuo sienx ninh liuz nor mbuo haih duqv ninh nyei zien njien-youh orn-lorqc. Liuz oix mbuo yiem mv norm Yesu cuotv seix zipv jiex mingh, se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv taux naaiv fai mv duqv wuov zipv taux naaiv yiem mbuo nyei maengc nor, oix mbuo duqv zipv mv norm njien-youh orn-lorqc yiem naaiv mingh yietc liuz oc. Liuz za'gengh naaiv za'gengh longx haic nyei jauv bun mbuo. Naaiv se Tin-Hungh nyei zingh nyeic dongh naaiv longx haic, mv maaih haaix dauh haih bun naaiv mbuo. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo maaih njien-youh orn-lorqc naaiv za'gengh hneiv haic oc. Maaih ziex nzunc naaic, yie duqv buatc jiex mbuo mienh maaih ziex dauh, yie maaih domh sic cuotv daaih, mbuo mangc ninh mbuo, maaih ziex dauh naaic ninh mbuo gengh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh wuov deix wuov, mv gunv gorngv maaih sic taux, mv baac ninh mbuo haih maaih njien-youh orn-lorqc nyei. Maaih ziex nyungc cuotv daaih naaiv mbuo mv zuqc a'hneiv lorqc lungh ndiev naaiv. Ziex nyungc cuotv daaih yiem naaiv lungh ndiev naaiv gengh waaic gorx, mbuo horpc zuqc nzorng, mbuo horpc zuqc qiex jiez, mbuo yaac horpc zuqc nzauh, horpc zuqc nyiemv nyei. Mv baac mv gunv mbuo ndongc wuov zoux nzengc deix setv mueiz naaic Tin-Hungh oix bun mbuo nyei maengc naaiv maaih njien-youh orn-lorqc nyei. Liuz nor, bun mbuo zieqv duqv naaiv liuz bun mbuo haih, mbuo daaih daaih mangc naaiv Yesu cuotv seix zipv nyei gouv oc. Liuz nor bun mbuo hoqc taux naaiv liuz nor bun mbuo zieqv duqv gorngv, hnangv haaix nor zoux hnyouv, hnangv gorngv Tin-Hungh mbenc ziangx oix bun mbuo dauh dauh duqv maaih njien-youh orn-lorqc nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv mbuo maaih ziex nzunc mbuo yaac mv duqv hnangv nor. Mbuo zuqc zieqv duqv gorngv maaih haaix nyungc daaih nqaeqv zuqc. Nor Ging-Sou yiem Yesu cuotv seix zipv nyei gouv naaiv, yiem Yesu cuotv seix nyei gouv naaiv oc, maaih ziex nyungc njaaux taux mbuo, bun mbuo zieqv duqv haaix nyungc daaih haih daaih nqaeqv zuqc mbuo. Da'yietv nyungc oc, da'yietv nyungc zoux bun mbuo mv maaih njien-youh orn-lorqc naaiv, janx waac heuc anxiety. Anxiety naaiv yietc joux mienh waac yie lorz mv duqv cuotv daaih gorngv, mv baac gauh camv naaic, mbuo nzauh heix taux oc, hnangv gorngv worry, mbuo mv bungx hnyouv. Gauh camv naaic wuov, mbuo mv bungx hnyouv fai mbuo maaih ziex nyungc nyauv haic yiem mbuo nyei maengc. Liuz nor mbuo se naaic gamh nziex hnamv camv. Oc, janx waac gorngv anxiety, stress, worry, mv deix naaiv yietc zungv, dongh mv deix jauv naaic daaih haih dangv zuqc mbuo mv haih duqv baengh orn, mv haih duqv njien-youh, mv haih duqv orn-lorqc oc. Aeqv, liuz nor, mbuo mangc jiex daaih naaiv mbuo ba'hnyangx Christmas, ba'hnyangx mbuo duqv gorngv taux oc, nduov wuov Maa^li^yaa. Maa^li^yaa dongh nduov wuov fin-mienh daaih mbuox ninh gorngv ninh nduov wuov maaih sin wuov nyei ziangh hoc wuov, mbuo aengx ih hnoi mangc naaic, mangc gaax liuz mangc gaax hnangv nor haih zuotc duqv oc. Naaiv yiem Lugaa oc, Lugaa Sou da'1 zaang 26 naaiv gorngv deix taux naaic oc. Naaiv gorngv taux ndau wuov Elizabeth oc, maaih jienv sin duqv 6 hlaax nyieqc, Tin-Hungh paaiv Gabriel oc, Gaa^maa^en wuov dauh fin-mienh daaih taux Gaa^li^li Saengv, Naa^saa^letv Mungv. Liuz 27 ninh gorngv taux dongh douc fienx mbuox dauh sieqv, mbuox heuc Maa^li^yaa, maaih dauh Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun, mbuox heuc Yosepv, daaih gorngv ziangh ninh mi'aqv. Liuz 28, fin-mienh mingh taux Maa^li^yaa wuov mbuox ninh, Maa^li^yaa aac, baengh orn nyei saah! Ziouv caux meih yiem yaac ceix en bun meih. Maa^li^yaa haiz naaiv deix waac liemh zeih hnyouv huaang nzengc, hnamv maiv hiuv fin-mienh weic haaix diuc hnangv naaic nor gorngv mv bei. Liuz fin-mienh hnangv nor mbuox Maa^li^yaa oc, ninh gorngv, 30, ninh gorngv, fin-mienh aengx gorngv mbuox ninh, Maa^li^yaa, meih maiv dungx gamh nziex oc. Tin-Hungh ceix en bun meih. Oc, maaih ziex nzunc naaic, ndo wuov Tin-Hungh heuc mbuo zoux haaix nyungc naaic, ndo wuov ninh hiuv duqv mbuo gamh nziex. Liuz nor ninh ndo wuov porv mbuox mbuo mv zuqc gamh nziex. Naaiv naaic bun mbuo dongh mv aax fai dongh mv deix gouv cuotv daaih naaiv Yesu cuotv seix nyei ndo wuov story naaiv, Christmas story naaiv, bun mbuo zuotc duqv haaix nyungc, bun mbuo zieqv duqv haaix nyungc oc. Da'yietv naaic oix bun mbuo zieqv duqv, mbuo mangc Maa^li^yaa nyei maengc, hnangv jiex daaih mbuo gorngv nor, ninh se yietc dauh sieqv-dorn lunx. Yiem wuov norm ziangh hoc wuov naaic za'gengh ndo wuov, ninh mbuo zaah daaih nor mangc ninh naaic maybe 15 hnyangx, 14, 15 hnyangx nyei dorngx hnangv. Wuov zanc loz-hnoi naaic nzunc ninh mbuo daaih hnangv mbuo mienh zinh ndaangc loz-hnoi nor, ninh mbuo dorng jaa nziouv nyei, weic zuqc zinh ndaangc naaic mv hnangv ih zanc naaiv maaih ndo wuov ndie la'haaix longx, mienh yaac ziangh mv duqv lauh. Dongh mv norm ziangh hoc naaiv, loz Ging-Sou wuov deix nor ninh ziangh duqv lauh lorqc, mv baac dongh Maa^li^yaa mbuo norm ziangh hoc naaiv naaic, yiem naaiv lungh ndiev naaic maaih baengc camv daaih ninh mbuo ziangh duqv lauh nor ninh mbuo dorng jaa nziouv nyei. Yaac Maa^li^yaa zieqv duqv gorngv ninh lomh mv caux haaix dauh bueix jiex, hnangv haaix nor haih maaih guaax oc. Ndo wuov yietc dauh sieqv-dorn lunx haiz mv deix waac naaiv, ndo wuov mbuo zoux Maa^li^yaa nor mbuo mv baac gamh nziex taux naaiv nyei oc. Yaac bun ninh zieqv duqv gorngv ninh mv gaengh maaih nqox, ninh ndo wuov yietc dauh sieqv-dorn lunx yiem mv norm ndo wuov mungh dorn hnangv oc. Liuz aqv, hnangv nor naaiv hnangv gorngv ninh yiem maaih sin naaic nqaengc jienv mingh naaic ninh mv haih bingx nyei aqv. Ninh mbuox ninh hmuangv doic, mbuox laangz zaangc mienh nor, laangz zaangc mienh naaic hnangv nor haih sienx ninh nyei aqv. Mungv faix nyei. Liuz maaih dauh sieqv-dorn lunx nyei daaih mbuox mienh camv gorngv ninh mv maaih nqox, mv bueix jiex haaix dauh, mv baac ninh maaih guaax naaic. Hnangv mbuo ih zanc yiem naaiv baamh gen naaic haaix dauh mingh sienx naaic, maiv dauh sienx naaic oc. Hnangv nor naaic dorh mbuo mingh yiem Maa^li^yaa nyei zaux fai Maa^li^yaa nyei maengc nor, gamh nziex nyei, hnangv haaix nor haih porv bun mienh bieqc hnyouv, hnangv haaix nor bun mienh haih tengx duqv mbuo oc. Aeqv, liuz yaac aengx bun mbuo zieqv duqv gorngv, naaiv gouv naaiv ninh gorngv jienv mingh oc, ninh gorngv Maa^li^yaa zungv duqv maaih sin duqv nduoh hlaax nyieqc aqv. Liuz Yosepv oc, Yosepv aengx dorh jienv ninh mingh, oix zuqc mingh ndo wuov saauv oc, saauv mienh hoz oc. Liuz mv zeiz yiem Naa^saa^letv naaic oc, ninh mbuo oix zuqc aengx mingh Mbetc^le^hem wuov. Naaic ninh geh lorh torh, norm ziangh hoc naaic ninh funx daaih gorngv geh lorh torh naaic zungv mingh liuz i hnoi fai oc. Liuz nor mbuo m'sieqv dorn mbuo hnangv maaih jiez sin nyei mienh naaic, buangv nduoh hlaax nyieqc lamh yungz aqv. Aeqv, liuz heuc mbuo geh lorh torh mingh i hnoi naaic, mbuo gamh nziex duqv mingh nyei fai? Mbuo hnangv haaix nor hnamv? Mv zeiz gorngv geh lorh torh ih zanc naaiv bieqc cie, mbuo nyei cie mv baac mbuo zungv gamh nziex mv bieqc oc. Nza'heix mbuo duqv aav dangh haaix zanc ndo wuov guaax mbuoqc tong, haaix zanc yungz guaax yiem wuov cie fai oc. Gamh nziex nyei oc. Liuz naaic bun mbuo zieqv duqv gorngv hnangv gorngv Maa^li^yaa dauh sieqv dorn naaic ninh dongh maaih mv deix jauv ziex nyungc naaiv bun ninh nyei maengc naaic hnangv jangx gorngv nor maaih anxiety nyei, bun ninh gamh nziex, bun ninh nzauh heix gorngv nyei. Aeqv, liuz aengx hnangv nor, ninh mingh taux Mbetc^le^hem wuov, mbuo doqc naaiv daaih mbuo zieqv duqv hnangv nor, haaix dauh yaac nzuonx, ninh mbuo nyei kaeqv biauv buangv nzengc maiv dorngx bueix. Ninh mbuo zungv haih hnangv nor zoux, zoux mingh caux yiem wuov bueix maaz-laanh oc, maaih zoh la'haaix yiem wuov maaz-laanh. Meih maaih jienv sin, meih mingh nduov geh lorh torh i buo hnoi ndongc naaiv kouv, mingh taux wuov kouv gau, oix hitv kuonx, oix duqv coux longx nyei bueix, oix duqv nzaaux sin longx nyei, mv baac mv maaih. Meih zuqc mingh caux saeng-kuv yiem wuov maaz-laanh. Dongh mv deix jauv naaiv mbuo dorh mbuo nyei maengc mingh yiem ninh mbuo nyei norm ziangh hoc nor, mbuo ndongc haaix nyei nduov wuov nzauh fai ndongc haaix nyei kouv, ndongc haaix nyei maaih anxiety oc. Muonz ninh mbuo taux wuov mingh, ninh yiem wuov mv dauh 15, 16 hnyangx nyei m'sieqv dorn, mv yungz jiex guaax, mv maaih jiex nqox, mv gan jiex haaix dauh. Ninh ganh yiem ganh norm mungv, leih ninh domh mienh go, ninh ganh yiem wuov yungz guaax oc. Ging-Sou mv gorngv taux gorngv haaix dauh tengx ninh, mv baac mv gunv gorngv hnangv nor, ninh hiuv duqv gorngv ninh ganh yiem wuov lengh caux jienv ninh nqox hnangv. Norm mv yungz jiex guaax. Ih zanc naaiv mbuo nduov wuov mingh yungz guaax, mbuo mingh taux doctor wuov, maaih ziex dauh nurse tengx nzoih mbuo, maaih coux longx gorngv haih bungx daaih oc. Hnangv haaix nor, ninh mbuo meih hnamv gaax norm ziangh hoc ninh ndongc haaix gamh nziex fai ndongc haaix nzauh. Liuz mv gunv gorngv mbuo ih zanc duqv ndongc naaiv njien-youh mv baac yie jangx zuqc gorngv nduov wuov mbuo nyei dauh dauh fu'jueiv naaic mingh taux wuov naaic mbuo gengh gamh nziex nyei oc. Yungz guaax naaic mbuo hiuv duqv gorngv nduov wuov maaih ziex nyungc nduov wuov mbuo zuqc gamh nziex. Nor mbuo daaih beiv, mbuo mangc gaax Maa^li^yaa ndongc haaix gamh nziex oc. Mv baac Tin-Hungh bun nduov wuov fin-mienh daaih mbuox Maa^li^yaa liuz, mbuo mangc gaax Maa^li^yaa hnangv nor dau oc. Naaiv jiex daaih mbuo duqv mangc muonc taux naaiv nyei. Liuz naaiv nduov wuov fin-mienh gorngv jienv daaih oc, ninh gorngv, Meih oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn, meih yaac oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu. Ninh oix duqv zoux hlo yaac duqv heuc benx yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn. Ziouv Tin-Hungh oix bun ninh zipv ninh nyei ong-taaix-ngaeqv, Ndaawitv nyei weic. Naaiv fin-mienh box bun Maa^li^yaa. Liuz Maa^li^yaa zieqv duqv gorngv, mv gunv ninh ndongc haaix gamh nziex, ninh buangh zuqc ziex nyungc ndongc haaix, naaiv Tin-Hungh heuc daaih gengh nduov wuov jienv haic nyei gong. Liuz ninh nduov wuov mbuo mangc jienv mingh mbuo buatc ninh nduov wuov a'hneiv nyei zipv oc. Liuz Maa^li^yaa mv bieqc hnyouv, ninh maaih deix waac naaic camv nyei oc. Naaiv 34, 35 gorngv taux gorngv, Maa^li^yaa naaic gaax fin-mienh, Yie liemh maiv caux haaix dauh m'jangc dorn bueix jiex, hnangv haaix nor haih maaih sin? Fin-mienh aengx dau, Singx Lingh oix njiec daaih yiem meih, yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei qaqv oix nzie jienv meih. Hnangv naaic meih ziouc duqv dauh maiv maaih zuiz cing-nzengc nyei fu'jueiv heuc Tin-Hungh nyei Dorn. Liuz 36, 37 gorngv taux, meih hnamv mangc gaax meih nyei cien-ceqv, E^li^saa^mbetc, maiv gunv ninh maiv haih maaih gu'nguaaz, ih zanc ninh ndongc naaiv gox mv baac ninh zungv maaih jienv sin duqv 6 hlaax nyieqc aqv loh. Maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Nor bun Maa^li^yaa, mv dauh fin-mienh ninh kuinx Maa^li^yaa, bun Maa^li^yaa zieqv duqv gorngv Tin-Hungh haih zoux nzengc ziex nyungc mbuoqc horngh haic nyei sic. Mv gunv nduov wuov E^li^saa^mbetc haiz gox, Tin-Hungh yaac bun ninh haih maaih guaax. Mv gunv Maa^li^yaa mv caux haaix dauh nduov wuov bueix jiex, Tin-Hungh yaac bun ninh haih maaih guaax. Ninh porv mengh orn Maa^li^yaa hnyouv, bun Maa^li^yaa bieqc hnyouv taux naaiv gorngv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh haih zoux nzengc nyungc-nyungc yietc zungv. Liuz hnangv nor Maa^li^yaa ninh gamh nziex nyei ziangh hoc ninh hnangv haaix nor zoux? Bun mbuo zieqv duqv gorngv Maa^li^yaa gamh nziex nyei ziangh hoc naaiv, Maa^li^yaa ginv muangx Tin-Hungh. Nor bun mbuo zuotc duqv naaiv. Hnangv nor naaiv mbuo se daaih haih duqv Tin-Hungh nyei nduov wuov orn-lorqc njien-youh. Mbuo nyei maengc yiem jienv naaiv baamh gen naaiv, mbuo buangh zuqc ziex nyungc aqc. Liuz maaih ziex nzunc naaiv Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei gong, mbuo gamh nziex gorx. Gauh camv maaih deix naaic mbuo gamh nziex daaih mbuo se naaic bungx ndortv, bungx lorz, bungx guangc mv zoux, tuix bouh oc. Liuz se naaic bun ganh dauh zoux fai mv oix zoux oc. Mv baac Maa^li^yaa mv gunv ninh ndongc haaix gamh nziex, ninh zipv, ninh zipv. Hnangv nor naaiv bun mbuo zuotc Maa^li^yaa nyei nyungc. Hnangv nor mbuo se daaih haih duqv Tin-Hungh nyei orn-lorqc njien-youh, mv gunv mbuo gamh nziex nyei. Maa^li^yaa ninh hnangv nor dau oc, ninh gorngv, Maa^li^yaa dau, Yie zoux Ziouv nyei bou, m'daaih oix zuqc hnangv meih gorngv nor aqv. Gorngv liuz naaiv deix waac, fin-mienh mingh mi'aqv oc. Bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, ndongc haaix aqc bun ninh, ninh ndongc haaix gamh nziex, ninh ndongc haaix maaih ziex nyungc, ninh mv bieqc hnyouv taux. Fin-mienh hnangv nor porv mengh bun ninh liuz, ninh gorngv, Yie daaih zoux Ziouv nyei bou, yie laengz zipv, yie laengz zoux Ziouv nyei waac oc, ei jienv. Liuz nor mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, ninh yaac heuc mbuo lengc jeiv nyei zoux ninh nyei gong. Liuz nor mbuo mv gunv maaih ziex nzunc mbuo haiz ndongc haaix gamh nziex, mbuo maaih ziex nzunc mbuo haiz mv maaih qaqv, mv maaih cong-mengh, mbuo haiz hnangv jangx mv maaih zingh nyeic zoux taux naaiv deix gong nor, mv baac mbuo za'gengh zieqv duqv Singx Lingh mbuox mbuo gorngv naaiv Tin-Hungh paaiv daaih heuc mbuo zoux naaic, mbuo gengh oix zuqc ei jienv zoux. Aeqv, liuz gorngv mbuo hnangv nor ei jienv zoux nor, mbuo fih hnangv nyei hnangv Maa^li^yaa nor, haih zipv duqv Ziouv nyei njien-youh orn-lorqc, haih zipv duqv naaiv joy oc. Naaiv mbuo mangc gaax, wuov, ninh hnangv nor gorngv, naaiv Maa^li^yaa gorngv nyei waac oc. Ninh gorngv, Yie nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh bun yie nyei lingh wuonh njien-youh. Weic zuqc mbuo haih duqv njien-youh yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh, yiem mbuo Ziouv Tin, mv zeiz nor mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, mv gunv mbuo zipv fai mv zipv oc, mbuo mv deix jauv naaiv daaih nyauv mbuo nyei. Aengx se gorngv maaih mv deix jauv nyauv mbuo, aengx mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, Tin-Hungh haih bun mbuo nyei hnyouv duqv njien-youh, weic zuqc ninh nyei za'eix ninh mbenc daaih hnangv nor. Liuz maaih ziex nzunc naaic mbuo laaic duqv gorngv mbuo gamh nziex daaih mbuo mv zoux liuz tengx duqv mbuo oc. M'nziex minc zinh tengx duqv dangh baav, mv baac lauh daaih nqa'haav hingv naaic mbuo ndortv, mbuo ndortv norm gong, mbuo ndortv norm zingh nyeic, mbuo ndortv norm fuqv, ndortv norm za'eix, ndortv norm njien-youh orn-lorqc mi'aqv. Aeqv, liuz hnangv gorngv yietc nzunc dongh nzunc mbuo ndortv liuz, da'nyeic nzunc mbuo aengx hnangv nor, nduov wuov puotv buoz-zaux, mbuo yietc seix ziangh gau naaiv ndortv jienv mingh setv mueiz mbuo zoux mv duqv haaix nyungc. Setv mueiz mbuo yaac mv duqv deix orn-lorqc. Aeqv, mbuo zipv zoqc nyei faix nyei mv baac mbuo zipv, mbuo duqv Tin-Hungh nyei qaqv, duqv Tin-Hungh njien-youh orn-lorqc. Liuz mbuo yaac hoqc hiuv hoqc haih maaih qaqv camv jienv mingh. Liuz zingh nyeic camv jienv faaux, Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun mbuo. Dieh nzunc ninh bun ganh nyungc mbuo gauh camv deix, mbuo yaac nduov wuov aengx zipv jienv mingh. Hnangv nor naaiv mbuo se daaih haih hlo, lingh wuonh haih hlo yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh, haih maaih Tin-Hungh nyei fuqv, liuz Singx Lingh nyei biouv haih hlo. Hnangv nor nor bun mbuo zieqv duqv orqc, hoqc Maa^li^yaa nyei nyungc gamh nziex, gamh nziex mv baac mbuo mbuoqc mbuo Tin-Hungh zoux jienv mingh. Liuz setv mueiz mbuo se daaih haih zipv duqv Tin-Hungh nyei orn-lorqc. Da'nyeic nyungc, da'nyeic nyungc naaic gauh camv mbuo naaic hnangv haih zipv mv duqv njien-youh orn-lorqc, weic zuqc janx waac heuc resentment. Resentment naaiv mbuo mienh waac yietc joux yaac mv maaih orqc, mv baac yie nduov wuov bieqc hnyouv nor hnangv nor. Resentment naaiv naaic, mbuo nzorng fai qiex jiez fai hnyouv im ganh dauh weic zuqc ninh mbuo zoux mun jiex bun mbuo orqc. Resentment naaiv dongh naaiv. Yie sienx gorngv mbuo dauh dauh yiem naaiv baamh gen naaiv naaic duqv mun jiex yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv gorngv mbuo nyei hmuangv doic, mv gunv gorngv mbuo nyei domh mienh, mv gunv gorngv mbuo nyei haih nziaauc doic, jiu-baang doic zoux gong wuov, dauh dauh zuqc mun jiex nyei orqc. Camv deix zoqc deix, maaih deix mun yiem nduov wuov hnyouv, maaih deix mun yiem buonv-sin orqc. Mbuo dorh fu'jueiv, yie sienx gorngv maaih mienh mborqv jiex mbuo, maaih mienh zoux doqc jiex mbuo. Mbuo zinh ndaangc zoux fu'jueiv, maaih fu'jueiv ganh dauh doic mborqv jiex mbuo fai hnangv mbuo mingh doqc sou la'haaix maaih janx bully jiex mbuo. Mbuo mingh zoux gong maaih janx zoux doqc jiex mbuo orqc. Dauh dauh naaiv maaih nyei, yie sienx. Yie yaac mv hiuv nzengc nyei nyungc. Liuz nor, mbuo mun nyei jauv, nzunc baav, nduov wuov, mienh baac baac zoux bun mbuo mun, nzunc baav mienh ca'bouc zoux. Mv gunv gorngv hnangv nor setv mueiz mbuo duqv nduov wuov mun. Aeqv, mbuo yaac fih hnangv nyei, maaih ziex nzunc mbuo ganh mv bieqc hnyouv fai mbuo mv hiuv taux fai lomh mv jangx taux, mbuo zoux nyei sic yaac bun ganh dauh mun nyei. Nzunc baav mbuo baac baac yaac maaih, nzunc baav mbuo ca'bouc yaac maaih, weic zuqc mbuo baamh mienh naaiv mbuo mv duqv yunh nzengc. Liuz mbuo ndorm muonz mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic naaiv haih bun ganh dauh mun. Liuz ganh dauh zoux yaac haih bun mbuo mun. Hnangv nor nor, dauh dauh duqv maaih naaiv nor, liuz mbuo dauh dauh haih maaih mv norm fiem-fingx eix leiz resentment naaiv oc, bun mbuo hnyouv mun qiex jiez nzorng mienh weic laaix mienh zoux mbuo mun. Mienh zoux bun mbuo mun daaih mbuo hnangv haaix nor zoux? Mbuo yietc liuz nzorng jienv ninh mbuo fai? Ging-Sou njaaux taux mbuo gorngv mbuo zuqc guangc ninh mbuo zuiz oc. Se gorngv mbuo mv guangc, mbuo yietc liuz hnyouv nzorng jienv mienh nor, mbuo mv haih duqv njien-youh orn-lorqc. Zieqv duqv naaiv nyei fai? Mbuo ziex nzunc mbuo mv duqv njien-youh orn-lorqc naaiv, bun mbuo jangx taux naaiv zieqv duqv nyei fai? Se gorngv mbuo zieqv duqv naaiv nor, oix bun mbuo buatc taux naaiv yiem ih hnoi liuz, bun mbuo jangx taux gaax mbuo nyei maengc jiex daaih ndongc haaix lauh wuov, haaix dauh zoux liuz haaix nyungc mbuo caux se mv haih guangc, mbuo caux se aengx nouz jienv aengx nzorng jienv. Mbuo oix zuqc guangc. Mbuo guangc mv duqv, mbuo zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo guangc. Se gorngv mbuo mv guangc nor, mbuo mv haih zipv mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei njien-youh orn-lorqc. Orn-lorqc caux nzorng mienh naaiv mv haih juangc jienv yiem. Liuz gengh bun mbuo bieqc hnyouv taux naaic yaac buatc taux naaic. Liuz yie mv hiuv duqv nzengc haaix dauh zoux bun mbuo mun ndongc haaix, mv baac yie hiuv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc guangc bun ninh mbuo. Qiemx zuqc guangc bun ninh mbuo. Mv nyungc meih gorngv taux gorngv, yie hnangv haih guangc bun ninh mbuo, ninh mbuo naaic mv qiemx zuqc yie guangc bun ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo naaic orqv haic waaic haic. Zien nyei oc, maaih ziex nzunc maaih ziex dauh orqv mienh naaic mv deserve nyei, mv horpc zuqc duqv mbuo guangc bun ninh mbuo. Mv baac mbuo jangx zuqc mbuo ni, Tin-Hungh guangc bun mbuo nyei ni, mbuo zuqc horpc zuqc duqv nyei. Mv horpc zuqc. Mv baac Yesu daaih taux naaiv, Ging-Sou hnangv nor gorngv, Yesu daaih taux naaiv ninh njoux mbuo yietc zungv dauh dauh nzengc, ninh mv ginv haaix dauh. Liuz mv gunv mbuo ganh nyei nza'hmien buonc ndongc haaix, Yesu guangc bun mbuo nyei. Mbuo gan Yesu mienh, mbuo zuangv Yesu, mbuo yaac zuqc guangc bun ganh dauh. Aengx yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv, mbuo guangc zuiz bun zoux mun mbuo nyei mienh naaic, mv zeiz tengx ninh mbuo. Mbuo guangc zuiz bun ninh mbuo naaic tengx mbuo. Tengx mbuo haaix nyungc? tengx mbuo guangc liuz, mbuo ndau wuov haih duqv zipv orn-lorqc. Se gorngv mbuo mv guangc nor, mbuo mv oix setv mueiz, hnangv gox jienv mingh, ndau wuov hnyouv im jienv mingh, hnyouv ngaengc jienv mingh, nzorng jienv mienh mingh. Yie mv oix hnangv ih zanc yie buatc dauh baav mienh gox mienh, ninh mbuo gox aqv, butv baengc aqv, zungv ndau wuov lamh deix nzuonx seix mv baac ninh mbuo zioux jienv mienh nyei. Yie haiz korv-lienh haic. Maaih ziex nzunc yie caux ninh mbuo gorngv waac, ninh mbuo lorz dauh daaih zioux, lorz dauh daaih zioux, gorngv nqemh mv dauh hnangv nor, waaic haic, zinh ndaangc hoic ninh hnangv nor hnangv nor. Yie korv-lienh nyei oc. Yie korv-lienh ninh, yie yaac tengx ninh daux gaux, ndau wuov mbuox ninh oix zuqc guangc nqoi. Ninh mbuo mv haih guangc naaic, ninh mbuo mv haih gengh, mv haih duqv baengh orn, mv haih duqv njien-youh orn-lorqc. Maaih ziex dauh zoux hoic ninh mbuo wuov m'deix mienh naaic zungv nzuonx seix nzengc mi'aqv. Mv baac ninh daaih nzorng jienv zioux jienv ndorm muonz naaic, buatc ninh mbuo njunh jienv, mv baac ninh mbuo njunh jienv hnyouv, njunh mingh taux zioux taux m'deix mienh. Gengh korv-lienh haic oc. Nor, se gorngv mbuo zien duqv naaiv nor, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux naaiv nor, mbuo zuqc gengh guangc nqoi. Hnangv yie gorngv nor, guangc bun ninh mbuo, mv zeiz gorngv ninh mbuo deserve it, mv zeiz gorngv ninh mbuo horpc zuqc duqv, mv baac mbuo guangc bun ninh mbuo weic zuqc mbuo Yesu guangc mbuo nyei da'yietv. Da'nyeic, mbuo guangc bun ninh mbuo liuz, mbuo se daaih haih zipv Ziouv nyei njien-youh orn-lorqc. Liuz, gengh bun mbuo yaac bieqc hnyouv taux naaiv. Mbuo mangc taux Yesu cuotv seix nyei gouv naaiv, haaix dauh mun? Haaix dauh hnyouv mun? Joseph oc. Mbuo dauh dauh hnamv longx deix mangc gaax Joseph nyei maengc. Ninh gorngv ziangh Maa^li^yaa mv gaengh caux bueix liuz, ndau wuov haiz fienx gorngv Maa^li^yaa maaih sin mi'aqv. Wuov norm ziangh hoc meih zoux Joseph nor meih sienx nyei, hnangv haaix nor haih benx duqv? Meih daaih laaic gorngv naaic Maa^li^yaa hienx ganh dauh maaih daaih hnangv oc. Mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix baac hnangv mbuo zoux Joseph nor, mbuo kouv gorngv ziangh yietc dauh sieqv-dorn lunx ziouc 45 hnyangx. Ninh gorngv ninh mv bueix jiex haaix dauh, liuz mv gaengh mbenc hnyangx, ninh gorngv mbuox meih, ninh maaih sin mi'aqv naaic. Meih daaih sienx gorngv ninh mingh hienx oc. Mv gunv gorngv hnangv haaix nor baac mbuo zoux Joseph nor norm ziangh hoc naaic mbuo za'gengh hnyouv mun gorngv, mbuo haiz hnangv janx gorngv nor betray oc, za'gengh hnyouv mun hnyouv waaic. Bun mbuo jangx yaac bieqc hnyouv taux oc, dongh wuov fin-mienh daaih mbuox Maa^li^yaa norm ziangh hoc naaic, ninh mv mbuox Joseph. Joseph mv gaengh hiuv naaiv Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz nor, ninh daaih hiuv duqv gorngv, wuov naaic Maa^li^yaa hienx hnangv, mv hienx nor mv haih la'guaih maaih sin oc. Norm ziangh hoc mbuo, wuov hnamv taux gorngv mbuo zoux Joseph nor mbuo za'gengh hnyouv mun nyei. Mv baac mbuo zieqv mangc gaax, mbuo mangc naaiv, wuov ninh nyei gouv story cuotv daaih naaiv, yiem naaiv Ging-Sou njaaux taux gorngv taux naaiv, Joseph ninh hnangv nor zoux. Joseph ninh qiex jiez daaih ninh nzorng dauh Maa^li^yaa liuz ninh zoux hoic Maa^li^yaa fai? Ging-Sou gorngv taux gorngv Joseph naaiv benx yietc dauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnyouv longx nyei mienh. Ninh corc se mv gunv gorngv hnangv haaix nor ninh oix zoux longx nyei bun Maa^li^yaa oc. Ninh zungv oix bingx jienv wuov leih nqoi liuz bun Maa^li^yaa mv zuqc nyaiv, mv zuqc ndortv hmien yiem naaiv oc. Wuov norm ziangh hoc ninh mbuo gorngv ziangh mi'aqv. Yiem naaiv ndau wuov Jewish oc, yiem naaiv I^saa^laa^en nyei leiz naaiv naaic, dongh ninh mbuo mv gaengh gapv huon gorngv ziangh norm leiz naaiv ninh mbuo longc jienv haic oc. Naaic ninh mbuo daaih funx gorngv it's a binding contract, gengh longc jienv haic. Ndau wuov mv gunv ninh mbuo mv gaengh caux bueix, ndau wuov ninh mbuo gorngv ziangh mi'aqv, mv gaengh mbenc hnaangx mv baac ndau wuov dongh deix sic cuotv daaih naaiv, ndau wuov zieqv duqv gorngv naaiv se gengh dorngc ninh mbuo nyei leiz, a violation of ninh mbuo nyei contract oc. Ging-Sou gorngv taux naaiv. Liuz za'gengh norm point gorngv taux se hnangv jaax gorngv nor, it's a big deal nyei, gengh hlo haic nyei sic nyei, mv zeiz la'guaih faix-fiuv sic nyei. Mv baac mv gunv gorngv ndongc naaiv mv baac Joseph ninh laengz ndau wuov zaangv Maa^li^yaa nyei mengh dauh, zaangv Maa^li^yaa nyei hmien. Ninh hnamv Maa^li^yaa daaih mv gunv ninh hnyouv haaix mun mv baac ninh laengz zoux horpc. Ninh laengz zoux horpc liuz ninh laengz bingx jienv leih liuz mv longc oc. Naaiv ninh gorngv taux, gorngv taux wuov gouv oc. Ging-Sou nyei gouv naaiv gorngv taux naaiv. Liuz ninh gorngv taux Yesu Giduc cuotv seix nyei jauv-louc se hnangv naaiv oc. Yesu nyei maa mbuox heuc Maa^li^yaa, Yosepv gorngv ziangh ninh mi'aqv. Ninh mbuo maiv gaengh juangc dorngx bueix jiex, mv baac Maa^li^yaa maaih sin aqv, se yiem Singx Lingh nyei qaqv. Mbuo duqv doqc jiex wuov, mbuo bieqc hnyouv taux naaic fin-mienh ndau wuov porv mengh Naaiv bun Maa^li^yaa, mv baac Yosepv mv bieqc hnyouv taux naaiv, weic zuqc fin-mienh mv mingh mbuox Yosepv. Liuz Yosepv ninh mv haih bieqc hnyouv taux Maa^li^yaa hnangv nor haih maaih sin. Liuz ninh nyei nqox Yosepv se kuv mienh, yaac maiv oix bun Maa^li^yaa dorng zuangx zuqc nyaiv. Ninh ziouc yiem hnyouv hnamv oix beic ndiev tuix oc. Liuz Yosepv yiem hnyouv hnangv naaiv nor hnamv, maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh daaih box mbeix mbuox ninh, Ndaawitv nyei zeiv-fun, Yosepv aah! Maiv dungx gamh nziex. Gunv longc Maa^li^yaa zoux meih nyei auv oc. Ninh maaih jienv wuov norm sin se Singx Lingh bun ninh maaic oc. Yosepv zungv dingc mi'aqv, ninh zungv tuix aqv. Liuz Singx Lingh cingx daaih mbuox ninh. Hnangv nor naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv, dongh Yosepv ninh dingc oix tuix nyei ziangh hoc naaiv naaic ninh za'gengh ndo wuov duqv hnyouv mun oc, duqv qiex jiez fai duqv ndo wuov hnangv gorngv mbuo ei mbuo nyei fiem-fingx eix leiz nor mbuo haih nzorng Maa^li^yaa oc, weic zuqc mbuo sienx gorngv Maa^li^yaa ndo wuov bingx jienv hienx se daaih maaih naaiv oc. Liuz aqv, ninh oix duqv dauh dorn, meih oix zuqc tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu, weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. Hnangv nor naaiv fin-mienh hnangv nor porv mengh mbuox Yosepv, liuz Yosepv cingx daaih zieqv duqv, cingx daaih bieqc hnyouv oc. Liuz ninh cingx daaih zieqv duqv gorngv naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo hnamv mangc gaax, Tin-Hungh dongh ninh bun fin-mienh mingh mbuox Maa^li^yaa norm ziangh hoc wuov, zoux haaix nyungc ninh mv heuc Yosepv caux Maa^li^yaa daaih dongh zanc porv mengh mbuox ninh mbuo? Zoux haaix nyungc hnangv jangx gauh longx nor heuc ninh mbuo i hmuangv daaih. Tin-Hungh gorngv, O, naaiv nyei za'eix oc. Yie oix heuc meih mbuo i hmuangv tengx yie, tengx yie zipv wuov dauh dorn, Yesu, yungz cuotv yiem naaiv baamh gen. Yie oix longc mbuo i hmuangv zipv norm gong. Tin-Hungh ninh mv zeiz hnangv nor zoux oc. Yie hnamv daaih gorngv, m'nziex Tin-Hungh ninh mv hnangv nor zoux weic zuqc Tin-Hungh ninh oix seix mangc gaax oc, Yosepv nyei hnyouv, mangc gaax Yosepv za'gengh ziepc zuoqv nyei fai. Mbuo mangc gaax, ndo wuov seix mangc gaax Yosepv ninh buangh zuqc mun, buangh zuqc aqc, ninh hnangv haaix nor zoux? Ninh haih ginv mingh zoux waaic fai ninh haih mingh ginv zoux longx oc? Naaiv se hnangv nor. Naaiv bun mbuo yaac jangx taux gorngv mbuo nyei maengc, mbuo nyei naaiv, ndo wuov yiem naaiv, mbuo yaac duqv mun jiex nyei. Yie sienx gorngv mbuo dauh dauh duqv mun jiex nyei. Se gorngv mbuo duqv mun daaih naaiv naaic, mbuo hnangv haaix nor dau? Mbuo oix zuotc naaiv Yosepv nyei nyungc dau fai mbuo oix maaih deix zungv jiex daaih wuov mbuo zoux dorngc ziex nzunc mi'aqv oc. Mbuo zungv dorh orqv mingh winh orqv nyei oc. Mienh zoux doqc mbuo, mbuo aengx oix mauv zoux gauh doqc da'nqaang oc, yaac maaih nyei oc. Mv baac bun mbuo zieqv duqv gorngv Yosepv ninh mv zeiz hnangv nor zoux. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv gorngv mv gunv ninh hnyouv haic mun, ninh zungv ndo wuov laengz zoux longx hnangv. Laengz zoux longx liuz, Tin-Hungh se daaih bun fin-mienh daaih ndo wuov kuinx ninh, bun ninh bieqc hnyouv taux weic zuqc laaix hnangv haaix nor se daaih hnangv naaiv cuotv mingh, cuotv daaih oc. Liuz bun ninh zieqv duqv gorngv ndo wuov Tin-Hungh oix longc ninh zoux yietc norm gong hlo haic. Basically benx Yesu nyei stepdad oc. Liuz ndo wuov maaih norm gong, ndo wuov nernh haic nyei gong, duqv zoux Yesu nyei baamh gen nyei die, dorh Yesu hlo oc. Liuz naaic maaih ziex nzunc mbuo duqv haaix nyungc mun yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo puotv ba'zaux, mbuo nzorng mienh, mbuo jaauv win, aeqv, liuz setv mueiz naaic mbuo laaix naaic nor, mbuo dau dorngc fai nor, mbuo se naaic mv duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo ndo wuov mv gunv gorngv Tin-Hungh ninh mbenc ziangx gong oix bun mbuo zoux longx nyei mv baac ndo wuov mbuo se naaic mv buatc taux naaic liuz, mbuo mangc minc zinh nyei jauv, mbuo mun nyei jauv, liuz nor mbuo oix dau ei mbuo hnyouv ga'qiex wuov nor, mbuo se naaic zoux dorngc mingh liuz setv mueiz mbuo se naaic mv duqv zipv taux naaic oc. Maaih ziex nzunc bun mbuo gorngv mv joux waac resentment naaiv, hnyouv im naaiv za'gengh tengx mv duqv yaac haaix nyungc. Janx waac gorngv worthless emotion. Hnyouv im naaiv za'gengh tengx mv duqv mbuo, zoux hoic mbuo hnangv oc. Liuz, mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix nzorng mienh, mv haih tengx duqv haaix nyungc, mv haih tiuv duqv dauh mienh, mv haih tiuv duqv mbuo ganh, zoux hoic mbuo ganh hnangv. Nzorng camv, hnamv camv, setv mueiz mbuo ganh nzauh gauh camv, liuz mbuo yaac mv duqv orn-lorqc. Liuz, bun mbuo yaac jangx taux oc, mbuo mangc taux Yosepv nyei nyungc zeiv naaiv, za'gengh longx haic bun mbuo. Mbuo buatc Maa^li^yaa mv gunv ninh mv bieqc hnyouv taux ninh gamh nziex, ninh zipv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo buatc taux Joseph, ninh ndau wuov cuotv daaih hnyouv haiz mun, ndau wuov ninh laengz zoux longx liuz, Tin-Hungh aengx porv mengh mbuox ninh gorngv horpc zuqc hnangv nor zoux, horpc zuqc longc Maa^li^yaa nyei, weic zuqc naaiv Tin-Hungh nyei za'eix. Ninh yaac bungx hnyouv Tin-Hungh, ninh aengx longc Maa^li^yaa daaih aengx tengx jienv dorh Yesu oc. Liuz naaic za'gengh longx haic bun mbuo, bun mbuo yaac zieqv duqv ziex nzunc naaic Tin-Hungh heuc mbuo zoux ninh nyei gong, mbuo buangh zuqc ziex nyungc mun nyei oc. Liuz nor mbuo ndau wuov mv duqv la'kuqv taux Joseph nyei nyungc zeiv bun mbuo tengx jienv zoux. Bun mbuo yaac jangx taux oc, ndau wuov Joseph naaiv ninh za'gengh maaih ndau wuov en bun ganh dauh. Mbuo naaic gauh camv naaic mbuo haaix zanc mbuo ndau wuov mienh zoux mun bun mbuo nor, mbuo kungx zoux ndau wuov ciouv bun mienh hnangv. Mbuo zipv duqv Tin-Hungh nyei en daaih naaiv, mbuo oix zuqc mv duqv la'kuqv, oix zuqc bun en ganh dauh. Gauh aqc jiex naaic dongh wuov zoux mun jiex bun mbuo wuov deix wuov naaic, ninh mbuo gauh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en. Za'gengh ndau wuov mbuo haih zoux duqv cuotv naaiv bun ninh mbuo za'gengh tengx duqv haic Tin-Hungh nyei kuv fienx, Tin-Hungh nyei guoqv, nor bun mbuo mv duqv la'kuqv taux naaic. Geh da'faam oc, nqa'haav laai wuov nyungc, mbuo mv haih duqv njien-youh orn-lorqc gauh camv naaic, mbuo mv bieqc hnyouv. Janx waac gorngv confusion. Confusion naaiv ndau wuov porv mengh daaih bun mbuo gorngv mbuo ndau wuov mv mengh baeqc, mv bieqc hnyouv. Maaih ziex nzunc yiem mbuo nyei maengc naaiv naaic, mbuo haiz mbuo nyei maengc naaiv, ih zanc ziangh gorx yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo zoux haaix nyungc yaac mv hiuv, mingh haaix yaac mv hiuv. Liuz, ndau wuov mbuo mangc ndau wuov nyungc zeiv yiem naaiv Ging-Sou, yiem naaiv Christmas story naaiv bun mbuo zieqv duqv mangc gaax haaix dauh. Liuz ninh mbuo hnangv haaix nor gan Tin-Hungh nyei za'eix. Confusion naaiv zoux bun mbuo mv maaih njien-youh orn-lorqc weic zuqc mbuo hnamv camv daaih, mbuo hnamv gorngv ndau wuov mbuo nyei maengc naaiv cuotv seix daaih naaiv naaic zoux haaix nyungc, oix zuqc gan haaix nyungc, oix zuqc ndau wuov ei haaix dauh zoux haaix nyungc. Se gorngv mbuo mv hiuv naaiv nor, mbuo mv haih duqv njien-youh orn-lorqc. Christmas, daauh norm Christmas naaiv mbuo mangc yiem naaiv Ging-Sou mbuo doqc deix naaiv nor, mbuo buatc haaix dauh confused nzengc oc. The only one confused ndau wuov angel hnangv, fin-mienh naaic ninh mbuo hiuv duqv what's going on, 'cause Tin-Hungh mbuox ninh mbuo. Mv baac mbuo buatc hnangv nor, Maa^li^yaa ninh kov haiz deix fienx ninh confused, ninh mv bieqc hnyouv taux hnangv nor haih cuotv daaih. Joseph yaac ninh kov haiz deix naaiv ninh haiz confused, ninh yaac mv hiuv duqv gorngv hnangv nor zoux. Liuz mbuo mangc gaax dongh wuov shepherd, ninh mbuo mangc yungh nyei mienh, ninh mbuo yaac confused nyei. Yiem wuov mangc yungh, la'guaih buatc fin-mienh taux wuov daaih, ninh mbuo daaih confused, mv hiuv duqv gorngv haih zoux haaix nyungc. Liuz Ging-Sou yaac gorngv taux gorngv dongh wuov king, hungh, Herod hungh, ninh yaac confused. Ninh yaac naaic gaax, naaiv haaix nor haih maaih haaix dauh I^saa^laa^en hungh? Yie zoux jienv I^saa^laa^en hungh, gorngv aengx gorngv hungh kov cuotv seix daaih naaic haaix dauh? Ninh yaac confused oc. Ging-Sou yaac gorngv I^saa^laa^en mienh yaac confused. Aengx caux maaih guanh, wise men, mv deix domh fin-saeng, mangc heix nyei fin-saeng naaiv, ninh mbuo yaac confused nyei oc. Mv baac ninh mbuo hnangv haaix nor zoux? Wise men, ninh mbuo confused liuz nor ninh mbuo hnangv haaix nor zoux? Ninh mbuo gan wuov norm heix wuov oc. Ninh gan jienv heix mingh lorz Ziouv Yesu. Zien-zien naaic ninh mbuo mv hiuv nzengc. Ninh mbuo mv hiuv nzengc gorngv Yesu cuotv seix naaic hnangv haaix nor. Ninh mbuo kungx hiuv duqv gorngv mv norm heix naaiv gengh lengh haic nyei heix. Aeqv, ninh mbuo yaac mv maaih ziangx ndau wuov, hnangv gorngv GPS fai map fai mbuox dingc ninh mbuo zuqc mingh haaix norm dorngx oc. Ninh mbuo mangc hleix, ninh mbuo naaic ndau wuov scientist, ninh mbuo hiuv duqv gorngv norm heix naaiv za'gengh lengh haic. Norm heix naaiv mv zeiz hnangv ih zanc mbuo mangc fai guaix sky, ndau wuov stars nor oc. Norm heix naaiv yie hnamv daaih gengh lengh nyei, m'nziex gauh aiv deix, weic zuqc ninh mbuo haih gan jienv naaiv mingh nyei. Gauh aiv liuz nor gauh ngaengc liuz bun ninh mbuo haih gan nyei. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaiv something special naaiv, ninh hiuv duqv gorngv gengh lengc jeiv nyei. Ninh mbuo mv bieqc hnyouv nzengc, mv baac ninh mbuo laengz gan oc. Bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo nyei maengc naaiv, mbuo nyungc-nyungc bieqc hnyouv nzengc. Jiex daaih nor leiz-baaix yie gorngv taux gorngv Tin-Hungh ninh mv mbuox nzengc mbuo yietc zungv nyei maengc nyungc-nyungc cuotv daaih, mv baac mbuo zuqc maaih sienx fim gan ninh. Liuz hnangv deix ndo wuov mangc heix nyei fin-saeng nor, ninh mbuo laengz gan norm hleix, ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaiv ndo wuov lengc jeiv haic Tin-Hungh nyei za'eix. Nor bun mbuo mangc gaax ninh mbuo hnangv haaix nor gan. Mbuo hiuv duqv gorngv mv deix Ging-Sou yaac gorngv taux oc, mv deix fin-saeng naaiv, ninh mbuo yiem East, dong bung maengx. Yiem wuov bung naaic nziex ih zanc nyei ziangh hoc naaic lungh ndiev naaic yiem wuov Iran wuov oc. Iran wuov ziangh hoc naaic benx wuov Persia, liuz naaiv dongh wuov Babylon nyei ziangh hoc wuov oc. Maybe yiem naaic, fai maybe aengx gauh go deix yiem India, fai maybe aengx gauh go yiem nzuonx Janx-Kaeqv deic-bung wuov bung. Mbuo mv hiuv dingc naaic, mv baac mbuo kungx hiuv duqv gorngv ninh mbuo yiem bung daaih. Aeqv, liuz ninh mbuo mangc jienv norm hleix, ninh mbuo yiem bung buatc norm hleix liuz, ninh mbuo gan jienv norm hleix mingh West wuov bung, mingh Israel wuov bung, I^saa^laa^en wuov bung, mingh Bethlehem wuov bung wuov oc. Ninh mbuo gan jienv mingh, ninh mbuo guangc nzengc ninh mbuo gong, guangc nzengc ziex nyungc nyei. Yie hnamv daaih ninh mbuo mbenc daaih nyei naaic ziex nyungc zinh nyaanh, ninh mbuo maaih lorh torh, maaih jienv bou, dorh jienv ziex nyungc, gan jienv norm hleix mingh, ndongc haaix lauh baac ninh mbuo laengz gan jienv mingh oc. Yaac bun mbuo zieqv duqv, mbuo gan mbuo Ziouv Tin-Hungh maaih ziex nzunc mbuo mv buatc nzengc nyungc-nyungc cuotv daaih. Ninh mv mbuox nzengc mbuo nyungc-nyungc, ninh mv bun ziangx map mbuo. Mv baac mbuo zuqc maaih sienx fim hnangv deix fin-saeng nor. Mv zeiz daan sienx fim hnangv, mbuo zuqc guangc ziex nyungc, invest mbuo nyei resources oc, ninh mbuo zinh nyaanh, ninh mbuo gong, ninh mbuo ziangh hoc, ninh mbuo dorh daaih gapv jienv longc mingh lorz Ziouv Yesu gan norm hleix. Mbuo nyei maengc mbuo fih hnangv nyei oc. Mbuo zuqc gengh mingh lorz mbuo Ziouv Yesu, longc mbuo nyei qaqv, longc mbuo nyei zinh nyaanh, longc mbuo nyei ziangh hoc, zingh nyeic ziex nyungc mingh lorz. Tin-Hungh bun Yesu daaih naaiv baamh gen njoux mbuo, njoux liuz mbuo, mbuo duqv zipv ninh daaih, mbuo nyei gong mbuo zuqc lorz ninh, mbuo zuqc gan ninh, mbuo zuqc ei jienv ninh njaaux mbuo nyei zoux. Maaih ziex dauh mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh, maaih deix lunx nyei ziangh hoc mbuo mingh zoux leiz-baaix, mbuo haiz Yesu nyei gouv, haiz mienh zunh doz gorngv taux Yesu lauh haic aqv. Mv baac mbuo mv za'gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei hnangv deix fin-saeng nor, za'gengh invest longc nzengc mbuo resource mingh gan Ziouv Yesu. Mbuo kungx haiz hnangv. Mbuo hiuv duqv gorngv Yesu naaic maaih nyei lorqc, mv baac mbuo mv za'gengh sienx, mbuo mv za'gengh buoqc zaangc. Hnangv nor naaic hnangv nor, even Saadaan naaic ninh zungv hiuv duqv gorngv Yesu naaic zien nyei. Liuz mbuo maaih ziex dauh Giduc mienh, mbuo yaac hiuv duqv gorngv Yesu naaic zien nyei, mv baac mbuo mv za'gengh longc hnyouv fu-sux ninh, mv za'gengh longc hnyouv mingh lorz ninh, mv za'gengh longc hnyouv, longc za'eix, longc zinh nyaanh, longc mbuo cong-mengh ziex nyungc. Ging-Sou gorngv oc, oix zuqc mingh lorz. Mbuo hnangv nor mingh lorz fai? Mbuo maaih deix guaix gorngv, aqc duqv lorz haic, lorz mv buatc, zoux hnyouv Tin-Hungh mv bun ziangx map yie, liuz hungh heic nyei lorz duqv buatc oc. Liuz nor bun mbuo jangx taux mv deix fin-saeng ninh mbuo longc nyei investment ndongc haaix camv, longc ziangh hoc ndongc haaix camv. Mbuo zoux mbuo naaic nyei fai? Aeqv, mbuo oix njien-youh orn-lorqc nyei, oix ndo wuov yiem naaiv baamh gen mv gunv, aeqv, liuz oix easy nyei, mbuo lorz Yesu, lorz Tin-Hungh naaic mv easy, gengh aqc nyei oc. Liuz maaih ziex nzunc ndo wuov mbuo mingh lorz ninh naaic maaih ziex nyungc nyauv nyei dangv jienv oc. Liuz mbuo mangc gaax, ndo wuov mv deix fin-saeng naaiv ninh mbuo hnangv haaix nor. Ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux ninh mbuo gan jienv norm hleix mingh lorz oc. Ging-Sou waac ninh hnangv nor gorngv, Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie. Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, doix zuqc Helotv zoux hungh diex, nqa'haav maaih deix samx hleix nyei domh fin-saeng yiem dong bung daaih taux Yeru^saa^lem Zingh naaic gaax, Cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix? Yie mbuo buatc ninh nyei hleix yiem dong bung cuotv ziouc daaih baaix ninh. Hnangv jangx yie gorngv nor, Helotv Hungh naaic ninh zoux I^saa^laa^en nyei hungh. Liuz wuov deix domh fin-saeng daaih taux naaic gaax ninh, Gong-cuotv seix daaih zoux I^saa^laa^en hungh wuov dauh gu'nguaaz naaic yiem haaix? Yie mbuo oix baaix ninh. Ninh ziouc, wuov mv zeiz daan confuse hnangv, ziouc qiex jiez oc. Qiex jiez, qiex jiez liuz naaic gaax, Yie zoux hungh naaic, mbuo aengx mingh lorz haaix dauh hungh? Naaic bun mbuo yaac zieqv duqv oc. Maaih ziex nzunc mbuo nyei maengc naaiv, mbuo mingh lorz Yesu, lorz mbuo Ziouv Tin-Hungh, zoux mbuo nyei Tin-Hungh gong naaiv, Maaih mienh nzorng mbuo, maaih mienh qiex jiez mbuo nyei oc. Mv zeiz gorngv nyungc-nyungc bun mbuo, da'faanh mbuo gorngv mbuo zoux longx buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh duqv njien-youh hungh heic nzengc, mv zeiz. Yie haiz deix ndau wuov mbuo jiu-baang doic gorngv, maaih ziex nzunc naaic ninh mbuo oix zipv gong nor, ninh mbuo daux gaux, daux gaux mangc gaax, Tin-Hungh gengh bun ninh mbuo orn-lorqc nyei hnyouv liuz nor, ninh se daaih zipv. Yie hnamv daaih nor, ndau wuov mv zeiz ndongc naaic hungh heic nyei. Yie hnamv daaih maaih ziex nzunc naaic mbuo zipv Tin-Hungh gong naaic, hnangv gorngv mbuo mangc daaih naaiv ziex nyungc-nyungc zeiv naaic, gengh maaih ziex nyungc obstacle, maaih ziex nyungc challenge, maaih ziex nyungc aqc nyei bun mbuo. Liuz mbuo mv haih gorngv, ndau wuov daux gaux liuz haiz nyungc-nyungc hungh heic liuz nor, mv nzunc se daaih zeiz nyei, se daaih zipv nyei. Hnangv gorngv ei mbuo naaiv Ging-Sou mbuo zuotc duqv nor, maaih ziex nyungc naaic horpc zuqc zoux nyei, mv baac maaih ziex nyungc nyauv nyei dangv jienv nyei. Tin-Hungh maaih ziex nzunc naaic ninh mbuo oix daaih seix mbuo hnyouv mangc gaax. Liuz nor bun mbuo gengh bungx laangc nyei, bungx hnyouv ninh nyei fai, mbuo laengz zipv norm gong nyei fai, mbuo laengz haih duqv norm fuqv nor, mbuo zipv norm gong daaih naaiv mbuo gengh buangh zuqc ziex nyungc haaix aqc. Aeqv, liuz mbuo haih bangc ninh haih hingh duqv jiex nzengc se daaih oc. Mv nzunc nzunc mbuo horpc zuqc zipv norm gong naaiv, mbuo daux gaux liuz haiz baengh orn nyei, nyungc-nyungc longx nzengc naaic mv maaih nyei. Aeqv, liuz ndau wuov yie ganh nor hnangv nor hnamv lorqc, liuz bun mbuo daux gaux mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor ndau wuov bun mbuo bieqc hnyouv taux naaic. Aeqv, liuz nqa'haav mingh wuov douc wuov maaih ziex nyungc gong aqc naaiv, mbuo mangc gaax hnangv zuqc hnangv nor hnamv fai hnangv nor corngh liuz mbuo zipv. Ndau wuov yie hnamv daaih hnangv gorngv ei naaiv ziex nyungc nyungc zeiv, ziex norm nyungc zeiv naaiv Ging-Sou naaiv nor, mv nzunc nzunc mbuo zipv Tin-Hungh nyei gong naaic haih duqv njien-youh orn-lorqc nzengc. Ndau wuov hnangv jangx gorngv nor smooth nyei naaic mv haih nyei aqv nyei oc. Aeqv, liuz nor bun mbuo jangx taux naaiv nor bun mbuo mangc naaiv longc naaiv zoux nyungc zeiv. Ndau wuov nzunc baav naaic Saadaan ninh baac baac dorh daaih torngv. Liuz mangc gaax mbuo maaih sienx fim nyei fai, mbuo laengz zipv naaic nyei fai. Aeqv, mbuo zuqc mv gamh nziex liuz nor mbuo bangc mbuo Ziouv Tin-Hungh zipv zoux norm gong. Naaiv yiemc Ging-Sou oix bun mbuo mangc janx waac dongh nqa'haav deix sentence wuov oc. Ninh gorngv follow, oc, bun mbuo zieqv duqv gorngv follow, seeking, find, and worship. Mbuo Yesu mienh naaiv mbuo zuqc zoux mv deix. Mbuo zuqc gan oc. Aeqv, liuz mbuo zuqc lorz, lorz liuz mbuo se daaih buatc, buatc liuz mbuo se daaih buoqc zaangc hnangv deix fin-saeng nor. Ninh mbuo gan wuov norm hleix, aeqv, liuz ninh mbuo mingh taux, mv gunv norm hleix naaic ninh hiuv duqv gorngv mingh taux haaix zungv mv hiuv oc. Hnangv haaix nor, naaiv bun mbuo buatc taux gorngv mv gunv gorngv ninh gan jienv norm hleix mingh taux norm mungv Bethlehem naaic, mv baac ninh mv hiuv duqv gorngv yiem haaix, ninh mbuo zungv oix zuqc aengx bieqc mingh naaic gaax yiem haaix, seeking. Naaic liuz, ninh aengx gan jienv mingh zoux gorngv buatc norm hleix yiem wuov norm biauv gu'nguaaic liuz ninh mbuo se daaih lorz buatc. Lorz buatc daaih, ninh mbuo buoqc zaangc. Nor bun mbuo jangx taux mbuo nyei maengc naaiv mbuo zuqc zoux mv deix nyei oc. Mbuo zuqc gan, mbuo zuqc lorz, lorz buatc daaih mbuo zuqc buoqc zaangc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo maaih ziex dauh naaic, mbuo za'gengh lorz buatc Yesu nyei fai yiem mbuo maengc? Mbuo maengc naaic mbuo za'gengh lorz buatc Yesu. Lorz buatc se hnangv gorngv bouh tong mienh haaix dauh gorngv taux gorngv Yesu, Yesu cuotv seix, maaih nyei, maaih nyei. Mv baac mbuo hnyouv naaic mbuo za'gengh sienx, mbuo za'gengh gan, mbuo za'gengh buatc nyei fai? Mbuo za'gengh buoqc zaangc nyei fai? Se gorngv mbuo mv zoux nzengc deix nor, biux mengh taux gorngv zien-zien naaic mbuo zungv lorz mv gaengh buatc nyei. Mbuo kungx ga'nyiec m'zing buatc hnangv, mbuo hnyouv mv gaengh buatc nyei. Se gorngv mbuo hnyouv buatc nzengc nor, mbuo zipv duqv liuz mbuo ei jienv naaiv zoux mi'aqv nyei. Oc, bun mbuo bieqc hnyouv taux naaic, janx waac gorngv genuinely seeking, mbuo za'gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei lorz, za'gengh hnangv nor nyei fai? Fai mbuo bouh tong hnangv fai? Mbuo daaih naaiv zoux la'baaix, mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo gan mienh zoux guenx mingh norm-norm Sunday, mbuo daaih hnangv fai? Fai mbuo za'gengh ndorm muonz mbuo nyei hnyouv naaic gengh lorz jienv mbuo Ziouv Tin-Hungh liuz, lorz buatc daaih mbuo za'gengh gan nyei fai? Se gorngv mbuo lorz buatc daaih mbuo za'gengh gan nor, wuov bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo hnangv deix naaiv, wuov janx waac gorngv wise men oc, naaiv se guai haic nyei fin-saeng. Ninh mbuo ndongc naaiv guai, ninh mbuo mingh lorz Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu. Aeqv, mbuo naaic horpc zuqc hnangv nor. Se gorngv mbuo hnangv nor nor, mbuo yaac benx guai nyei mienh. Se gorngv mbuo mv hnangv nor nor, biux mengh gorngv mbuo hngongx nyei mienh oc. Yie mv oix gorngv heuc mbuo hngongx nyei mienh, mv baac mbuo mangc naaiv nyungc zeiv nor, ninh mbuo mienh guai mienh hnangv nor zoux nor, mbuo oix zuqc zuotc hnangv nor zoux oc. Liuz, wuov mv duqv. Mbuo hnamv mangc gaax, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh zeix mbuo, Tin-Hungh zeix mbuo nor, hnangv gorngv mbuo guai nor, mbuo ziouc hiuv mingh lorz ninh, lorz ninh nyei za'eix bun mbuo. Ninh zeix mbuo daaih naaic, ninh naaic nernh haic nyei Tin-Hungh. Ninh zeix mbuo daaih ninh mbenc ziangx za'eix bun mbuo. Hnangv nor naaic mbuo zuqc mingh lorz buatc. Daaih mv zeiz kungx zeix ziangx daaih yiem naaiv baamh gen zuov 70, 80, 90 hnyangx liuz, nduov wuov nzorng mienh daaih zenx naaic daic mi'aqv. Mbuo naaic gaux aqv. Mbuo naaic naaic gengh nduov wuov jangx gorngv ndortv buonv suiv lorqc. Mv worth it yaac nyei. Ninh nyei za'eix bun mbuo naaic gauh camv naaic. Ninh nyei za'eix bun mbuo naaic za'gengh longx haic. Ninh oix bun mbuo maaih njien-youh orn-lorqc, oix yiem naaiv tengx ninh zoux ninh nyei gong, haih zunh kuv fienx, haih tengx duqv ziex dauh. Liuz mbuo zoux mv deix naaiv, mbuo haiz hnangv jangx gorngv kungx sacrifice, kungx guangc mbuo nyei ziangh maengc, guangc mbuo nyei zinh nyaanh, guangc mbuo nyei ziangh hoc. Mv baac mbuo zoux mv deix naaiv weic laaix mbuo zoux nyei gong za'gengh maaih njien-youh orn-lorqc. Yie hiuv duqv gorngv mbuo ziex dauh zoux Tin-Hungh nyei gong naaiv naaic, duqv seix jiex norm mueiz, duqv seix jiex, duqv Tin-Hungh nyei njien-youh orn-lorqc. Mbuo se daaih wuov buangv hnyouv buangv eix nyei zoux oc. Mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei lorz, buangv hnyouv buangv eix nyei zoux liuz hnangv nor, mbuo bieqc hnyouv taux norm eix leiz naaiv. Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo, bun ninh nyei Dorn daaih daic yiem naaiv baamh gen weic njoux mbuo. Liuz mbuo lorz buatc naaic, mbuo za'gengh bieqc hnyouv taux naaic, mbuo zipv duqv naaic nor, mv nzunc aqv, mbuo maaih njien-youh orn-lorqc daaih liuz, mbuo maaih haaix nyungc? Gratitude. Gratitude naaic haaix nyungc? Laengz zingh nyei hnyouv, laengz zingh nyei fiem-fingx yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maaih laengz zingh nyei fiem-fingx yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo a'hneiv nyei bun. A'hneiv nyei bun haaix nyungc? A'hneiv bun mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zinh nyaanh, mbuo nyei za'eix, mbuo nyei qaqv. Mbuo maaih deix naaic dorh daaih hnamv longx deix mangc gaax, mbuo ziouc hiuv gamh nziex mv fungc horc, weic zuqc mbuo zipv mv duqv Tin-Hungh nyei gratitude, horc zingh en. Se gorngv mbuo za'gengh zipv duqv, mbuo za'gengh bieqc hnyouv nor, mv nzunc naaic, mv nzunc mienh aapv mbuo, mbuo za'gengh maaih haaix nyungc longc hnyouv nyei fungc horc. Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, zoux mbuo nyei da'yietv mi'aqv. Nyungc-nyungc mbuo maaih nyei naaic da'nyeic mi'aqv. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux naaiv, mbuo za'gengh maaih mv norm orn-lorqc, maaih mv norm laengz zingh nyei hnyouv nor, mbuo a'hneiv nyei bun, njien-youh nyei bun, weic zuqc mbuo bun liuz mbuo duqv orn-lorqc. Ging-Sou yaac hnangv nor gorngv oc, bun nyei se gauh maaih orn-lorqc, weic zuqc mv norm eix leiz, mv norm za'eix naaiv. Liuz mbuo ziex dauh mv bieqc hnyouv taux naaiv, mbuo bun deix yaac haiz sienv duqv. Liuz yaac weic laaix naaiv yaac nqaeqv zuqc ziex nyungc nyei fuqv yaac mv duqv zipv. Liuz se gorngv mbuo za'gengh bieqc hnyouv ei jienv naaiv zoux, sienx mbuo Tin-Hungh, za'gengh maaih wuov laengz zingh nyei hnyouv, yaac laengz zingh bun ganh dauh, tengx ganh dauh, naaiv za'gengh maaih orn-lorqc. Aeqv, Tin-Hungh yaac wuov nyei mbuox yaac duqv ceng duqv taaih. Ninh mbuo yaac zieqv duqv gorngv mbuo zoux naaiv naaic weic mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo zoux naaiv naaic weic mbuo ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mv maaih haaix nyungc ndongc mbuo nyei action naaiv zoux gauh hlo jiex mbuo gorngv nyei waac, mbuo zunh Ziouv nyei kuv fienx naaiv, dongh mbuo zoux mv deix naaiv. Liuz nor, mv norm Christmas, mv norm holiday season, oix mbuo bieqc hnyouv taux naaiv liuz oix mbuo ei jienv naaiv zoux. Liuz maaih ziex dauh ninh mbuo mv gaengh duqv bieqc hnyouv taux naaiv, ninh mbuo mv duqv zipv taux naaiv mv deix zingh en, mv deix zingh nyeic yiem Tin-Hungh daaih mv deix orn-lorqc. Mbuo duqv zipv mv deix, mbuo oix zuqc hnangv nor zoux liuz, Tin-Hungh se daaih haih duqv ceng, Tin-Hungh nyei kuv fienx se daaih haih duqv zunh bun yiem ganh dauh, ninh mbuo se daaih haih duqv buatc. Naaiv gorngv taux jangx oc, Helotv Hungh muangx haiz naaiv deix waac ninh ziouc hnyouv maiv henh yietc deix. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuangx mienh yietc zungv yaac hnyouv maiv henh nzengc. Naaiv benx yietc norm topic zunh bun mbuo zieqv duqv Yesu cuotv seix ziangh hoc haaix dauh yiem I^saa^laa^en? Haaix dauh wuov yiem naaic Ye^lu^saa^lem? I^saa^laa^en Mienh oc. I^saa^laa^en Mienh naaiv ninh mbuo hungh daaih taux aqv, ninh mbuo nyei hnyouv ziouc hnyouv wuov mv duqv njien-youh, ninh mbuo ziouc hnyouv a'hneiv. Zinh ndaangc mbuo duqv doqc Bible study mbuo duqv gorngv jiex nyei oc. Daan deix naaiv I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo zungv mv laengz zingh, ninh mbuo zungv a'hneiv, ninh zungv njien-youh. Weic laaix haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo nyei mauv naaic mv hnangv, wuov mv doix dongh Tin-Hungh bun Yesu cuotv daaih wuov oc. Liuz ih hnoi mv maaih ziouc gorngv taux naaiv, mv baac dieh nzunc bun mbuo gorngv taux naaiv, zieqv duqv Ging-Sou nyei waac neqv taux naaiv, gorngv taux naaiv nyei oc. Liuz aengx mangc jienv mingh oc. Naaic liuz, Helotv ziouc mbuox ninh mbuo mingh Mbetc^le^hem Mungv. Ninh gorngv, Meih mbuo gunv mingh Mbetc^le^hem Mungv longx-longx nyei lorz wuov dauh fu'jueiv. Lorz buatc nzuonx daaih mbuox yie, yie ziouc haih mingh baaix ninh. Naaiv mbuo zieqv duqv gorngv, wuov Herod Hungh gorngv-baeqc oc, nduov deix mingh lorz buatc bun ninh hnangv oc. Mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv ninh gorngv-baeqc, weic zuqc mbuo doqc jienv mingh nor Ging-Sou wuov bun wuov mbeix taux mv deix fin-saeng mbuox ninh mbuo lorz buatc daaih mv duqv da'nqaang nzuonx. Liuz nor mbuo yaac doqc jienv mingh mbuo zieqv duqv gorngv Herod Hungh naaic ninh zungv gamh nziex gorx, ninh zungv dongh naaic wuov 2 hnyangx jiex daaih fu'jueiv zorqv daix guangc nzengc oc. Mv baac Tin-Hungh njoux Yesu caux Maa^li^yaa caux Joseph mbuo, mbuox ninh mbuo mingh bingx yiem wuov I^yipv oc. Naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv mv gunv gorngv Herod Hungh haaix nor gorngv, mv baac ninh gorngv-baeqc hnangv, ninh mv zeiz hnangv nor. Liuz, ndo wuov Tin-Hungh ninh haih njoux ninh nyei gong-mienh, njoux ninh nyei ndo wuov hmuangv doic oc. Naaiv mbuo mangc jienv mingh oc. Muangx hungh diex gorngv liuz, wuov deix domh fin-saeng ziouc cuotv jauv mingh aqv. Zinh ndaangc yiem dong bung buatc cuotv wuov norm hleix mingh ndaangc ninh mbuo, mingh taux fu'jueiv yiem wuov norm dorngx gu'nguaaic ziouc dingh jienv wuov. Domh fin-saeng buatc wuov norm hleix ziouc njien-youh orn-lorqc haic. Oc, ninh mbuo gan jienv norm hleix mingh taux norm biauv dongh Yesu cuotv seix wuov, liuz dingh jienv wuov, ninh buatc taux naaic liuz, ninh mbuo buatc liuz, ninh maaih njien-youh orn-lorqc. Bun mbuo hnangv deix fin-saeng nor, gan jienv norm hleix, gan jienv Yesu nyei hleix mingh taux, Tin-Hungh nyei hleix mingh taux, lorz buatc mbuo Ziouv Yesu, mbuo maaih njien-youh orn-lorqc. Bun mbuo nyei ih zanc naaiv hnangv jangx gorngv taux nor, yaac jiex daaih nor leiz-baaix mbuo gorngv taux nor, oc, Tin-Hungh ninh mv mbuox nzengc mbuo, mbuox nzengc mbuo hnangv gorngv nor mbuo mv haih handle nzengc the truth oc. Se gorngv mbuo hiuv nzengc mbuo nyei maengc, ninh mbuox ziangx bun jienv mbaeqv mbuo nyungc-nyungc cuotv naaiv hiuv nzengc nor, mbuo daav mbuo za'eix mingh tiuv, dongh haaix nyungc mbuo mv oix wuov mbuo daav za'eix tiuv nyei, fai haaix nyungc mbuo oix wuov mbuo take advantage fai nyei. Liuz nor ninh oix bun mbuo bungx laangc ninh, bungx hnyouv ninh, sienx ninh, hnoi jiex hnoi, hnangv deix fin-saeng nor, gan norm hleix yietc hnoi mingh taux wuov liuz nor hleix aengx mingh, aengx gan jienv mingh oc. Mv norm hleix naaiv, ndo wuov cuotv daaih naaic mv zeiz yiem jienv norm biauv liuz, ninh mbuo yiem go nyei daaih mangc gaax norm biauv mingh oc, ninh mbuo gan jienv mingh, yietc hnoi mingh deix, yietc hnoi mingh deix. Bun mbuo hnangv haaix nor, ndo wuov Tin-Hungh naaic ninh mv bun map mbuo, mv baac ninh bun wuov compass. Compass naaic mbuo mienh waac hnangv nor gorngv beiv oc. Compass naaic dongh wuov ninh bun jienv ndo wuov maaih norm device nor oc, liuz ninh haih nuqv gorngv yiem haaix bung. Liuz mbuo mingh hiking nyei mienh fai bieqc lomc nyanc jauv mienh naaic, mbuo maaih naaic nor, mbuo hiuv duqv gorngv yiem haaix bung nor, mbuo mangc jienv naaic mbuo haih cuotv nyei. Mv gunv gorngv maaih jauv maiv jauv, mv baac setv mueiz naaic mbuo haih lorz duqv buatc ndo wuov ninh jauv cuotv nyei oc. Bun mbuo jangx taux Tin-Hungh bun compass mbuo. Mbuo compass naaic haaix nyungc? Mbuo compass mbuo Ging-Sou oc. Nor bun mbuo oix zuqc mangc mbuo compass, oix zuqc doqc mbuo Ging-Sou. Mbuo Ging-Sou naaic ninh njaaux mbuo, dorh mbuo, bun mbuo hnangv haaix nor mingh, liuz bun mbuo hnangv haaix nor maaih ziex nyungc nyauv nyei, mv baac mbuo haaix nor haih hingh duqv jiex. Liuz yiem yietc kang mingh taux yietc kang, mbuo doqc mbuo Ging-Sou. Liuz hleix ni, hleix njang nyei naaic haaix nyungc? Guiding light oc, benx Singx Lingh. Mbuo maaih mbuo Ging-Sou caux mbuo maaih Singx Lingh dorh mbuo. Liuz hnangv diuh nzung gorngv nor, hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor oc, Ging-Sou nyei waac, meih nyei waac se hnangv dang ziux yie nyei nzauh-bieqc yaac zoux yie jauv zaangc nyei njang, ziux yie jauv zaangc nyei njang oc. Tin-Hungh nyei Ging-Sou dorh mbuo mingh lorz duqv buatc jauv nyei Singx Lingh ziux njang bun mbuo haih yangh duqv zaqc ninh nyei jauv. Nor bun mbuo zuqc doqc mbuo Ging-Sou, daux gaux lorz ninh, bangc ninh nyei Singx Lingh. Liuz mbuo se daaih haih lorz duqv buatc Yesu hnangv deix fin-saeng nor. Liuz mv deix fin-saeng ninh mbuo hnangv haaix nor, ninh mbuo lorz buatc Yesu liuz Ging-Sou ninh mbuo hnangv nor gorngv, ninh mbuo gueic njiec baaix Ziouv Yesu, a'hneiv haic, za'gengh a'hneiv haic. Ninh mbuo Ging-Sou gorngv ninh mbuo full of joy, za'gengh a'hneiv haic oc. Gauh camv naaic mbuo mangc fingx-fingx eix leiz naaic hnangv gorngv scientist. yangh nzungh heuc Muz Yorc caux Faan Gen Sen oc. Naaiv nduov wuov yaac maaih eix leiz haic, maaih ziex nyungc nduov wuov another sermon mbuo haih gorngv duqv taux naaiv, ninh mbuo dorh zingh nyeic naaic maaih hnyouv eix leiz. Mbuo doqc Bible study mbuo duqv bieqc hnyouv taux naaiv oc. Bun mbuo za'gengh lorz buatc daaih mbuo za'gengh a'hneiv nyei. Aeqv, liuz mbuo za'gengh buoqc zaangc, liuz mbuo nyei zingh nyeic maaih haaix nyungc longx haic wuov, mbuo dorh daaih buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Naaiv aqv, Tin-Hungh oix bun mbuo. Naaiv gorngv taux mbuo duqv buangh, duqv buatc liuz, mbuo duqv a'hneiv njien-youh orn-lorqc. Singx Nzung Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Tov bun yie duqv meih nyei njien-youh en, njien-youh en nyei njien-youh hnangv loz nor, yaac bun yie maaih hnyouv oix gan longx meih. Naaiv maaih ziex nzunc naaic mbuo leih go. Hnangv jangx gorngv daaih nor, mbuo sienx Tin-Hungh lauh, maaih ziex nzunc naaic mbuo leih go, leih go haaix nyungc, hnangv gorngv ih hnyangx naaiv maaih ziex nyungc laaix deix baengc daaih mbuo haih leih go Tin-Hungh nyei oc. Maaih laaix deix baengc daaih mbuo mv duqv buangh doic, liuz nor hungh hec nyei bun mbuo bingx jienv yiem biauv, hungh hec nyei bun mbuo mv duqv jiu tong caux ganh dauh. Aeqv, liuz yaac hungh hec nyei bun mbuo mv jiu tong caux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mv deix naaiv mbuo zoux duqv nyei oc. Mv baac oix bun mbuo jangx taux liuz yiem mv norm wuov Christmas mingh wuov douc duqv la'kuqv taux gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei lorz buatc daaih, ziepc zuoqv hnyouv nyei buoqc zaangc. Liuz hnangv nor naaiv Tin-Hungh, mbuo daux gaux hnangv Ndaawitv Hungh gorngv nor, mbuo haih duqv zipv Tin-Hungh nyei njien-youh orn-lorqc hnangv loz nor, bun mbuo duqv la'kuqv taux naaiv. Bun mbuo yaac zieqv duqv gorngv hnangv gorngv nor, mbuo maaih deix mv duqv zipv orn-lorqc weic zuqc mbuo hnamv camv, nzauh heix camv, maaih anxiety. Hnangv Maa^li^yaa nor, nzuonx jienv ei ninh zoux, muangx Tin-Hungh nyei waac, liuz mbuo cingx daaih haih hingh duqv jiex. Mbuo maaih deix mv duqv zipv njien-youh orn-lorqc weic zuqc mbuo hnangv Joseph nor, mienh zoux hoic mbuo, bun mbuo mun, mbuo qiex jiez, mbuo mv haih guangc ninh mbuo zuiz, za'naaic nqaeqv jienv mv haih duqv zipv. Mbuo zuqc zuotc Joseph nyei nyungc guangc zuiz bun ganh dauh, bun grace ninh mbuo, Tin-Hungh yaac haih tengx mbuo haih zipv duqv, liuz Tin-Hungh yaac haih zieqv duqv, bun mbuo haih zieqv duqv gorngv ninh nyei, ninh paaiv daaih nyei maengc, gong bun mbuo zoux nyei maengc naaiv. Aeqv, liuz nor, mv laaix mbuo nzorng mienh, mbuo nyei hnyouv im nyei jauv dangv zuqc, liuz nor mbuo haih zoux Tin-Hungh nyei gong. Aqc nyei bun mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong weic zuqc se gorngv mbuo nzorng jienv mienh, mbuo nzorng jienv mienh aqc zoux gong mv zeiz oc. Hnangv gorngv mbuo daaih naaiv jiu-baang, mbuo nzorng jienv haaix dauh, mbuo daaih taux naaiv mbuo maaih hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong, mv baac daaih naaiv buangh zuqc deix mienh liuz, norm ziangh hoc hnangv jangx gorngv nor, the joy suck out your body oc. Za'naaic mbuo nyei njien-youh orn-lorqc naaic za'naaic biaux nzengc mi'aqv. Mbuo yietv buatc mienh yietv nzorng nor hnangv nor, mv maaih njien-youh orn-lorqc oc. Mbuo mv oix hnangv nor. Aeqv, liuz nor mbuo zuqc zuotc guangc naaic hnangv Joseph nor. Aeqv, liuz hnangv nor liuz nor, Tin-Hungh haih dorh mbuo bieqc hnyouv gauh ndo yaac gauh camv. Aeqv, liuz mbuo mingh zoux ninh nyei gong, mbuo haih zipv duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo mv dauh dauh haih hnangv Joseph nor zoux Yesu nyei die naaiv baamh gen, mv baac mbuo maaih ziex nyungc mbuo aengx haih zoux duqv, liuz haih zipv duqv Tin-Hungh nyei fuqv, a'hneiv njien-youh, haih duqv Tin-Hungh nyei orn-lorqc. Aeqv, liuz setv mueiz bun mbuo zieqv duqv gorngv maaih ziex nzunc mbuo nyei maengc naaiv mbuo hnamv mv tong oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Jiex mingh jiex daaih, guinh jiex naaiv guinh jiex wuov nyei oc. Hnangv mbuo dorngc jauv, hnangv mbuo maaih deix dorngc jiex jauv fai mv dorngc oc. Yie naaic mingh sau lomc naaic dorngc jiex jauv nyei oc. Sau sau jienv mingh hitv deix naaic lorz mv buatc jauv nzuonx. Mingh mv bung mingh mingh dangh nor laaic duqv gorngv mv zeiz, da'nqaang mv bung. Setv mueiz naaic daaih guinh deix dorngx jiex mingh jiex daaih hnangv oc. Maaih ziex nzunc naaic cuotv taux wuov cie daaih naaic, juatc jienv lov ndiev jauv mv baac cuotv taux naaic jauv daaih mv buatc cie nor, mbuo duqv youx bungx beiz youx bungx beiz. Yie caux za'nauz mingh buonv nzunc njaih jiex, ninh loz juatc jienv ndiev bung yie cuotv daaih naaic, faaux yaac faaux gorngv mv zeiz, njiec njiec gorngv mv zeiz liuz daaih jiex mingh jiex daaih yiem deix dorngx hnangv, nor deix mbiungc zueiz jienv zuov, heuc ninh yaac heuc mv haiz oc. Mbuo nyei maengc naaic mbuo maaih naaiv ndo wuov confusion. Confusion. Mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc nyauv yiem naaiv mbuo mv bieqc hnyouv taux lorz mv buatc. Mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Doqc Ging-Sou, longc Ging-Sou dorh mbuo, liuz mbuo zuqc longc Tin-Hungh nyei dang, Singx Lingh dorh mbuo, liuz mv duqv la'kuqv taux naaiv. Maaih ziex nzunc naaic mbuo la'kuqv taux naaiv nor, mbuo kungx dorh mbuo ganh za'eix daaih, fai longc naaiv baamh gen za'eix dorh mbuo. Setv mueiz naaic mbuo daaih hnangv dorngx jauv nor, jiex mingh jiex daaih yiem naaiv hnangv oc. Aeqv, liuz se gorngv mbuo haih hnangv nor zoux mv deix nor, Tin-Hungh haih bun hnangv Singx Nzung Sou Ndaawitv daux gaux nyei waac wuov oc, restore, joy yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh haih bun njien-youh orn-lorqc da'nqaang daaih yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo se daaih a'hneiv nyei. Liuz nor, a'hneiv haic oc. Jangx jienv Christmas, naaiv za'gengh benx ndo wuov joyous occasion, za'gengh njien-youh orn-lorqc nyei. Nor mv gunv gorngv ih hnyangx mbuo maaih norm baengc maaih hnyouv ndongc haaix aqc, bun mbuo, Yesu oix bun mbuo, Tin-Hungh oix bun mbuo maaih njien-youh orn-lorqc nyei, mv duqv la'kuqv taux naaiv. Aeqv, liuz ih hnoi maaih buo nyungc hnangv bun mbuo hungh heic nyei jangx. Aeqv, liuz bun mbuo dorh naaiv mingh longc, liuz doqc Ging-Sou, bun mbuo haih zipv duqv za'gengh Ziouv nyei zien baengh orn, zien njien-youh, zien orn-lorqc. Naaiv aqv, Tin-Hungh bun Yesu njiec naaiv baamh gen cuotv seix liuz, oix bun mbuo duqv naaiv, liuz mv oix bun mbuo piatv taux naaiv oc. Hnangv nor nor mbuo daux gaux.